is a song, a simple song to celebrate the nice things, a bright day, so colorful. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. There is happiness all around my body. From this world, I am the queen. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. This is a song, just a simple song. Sing with me, I'm happy. Come and sing along. Esaki ta un canción, djis un canción, pa celebra un dia bunita, yen di color fe ora cu malanta, un pajarito a canta, el a bin bisa mi, Cauete es un dia di mi bida, tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nada cu mi haci no por bay robes, no tin problema na mi cabes. Esaki ta un cancion, djis un cancion, y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un canción, djis un canción, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy. I feel so strong. Esaki This ta is un a canción, song, djis just a un simple canción, song. y Sing mi with ta me, I'm contento happy. Sing denter mi along. corazón. Esaki This ta un is a canción, song, djis just a un simple canción, song. y Sing mi with ta me, contento, I'm contento, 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 contento denter mi corazón. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Bon dia, bon dia amigonan di Facebook na Boneiru, Saba, Sint Maarten, Aruba y tambe nos amigonan na Kòrsou y bon tardi na nos amigonan di Facebook na Merca pero tambe na Europa, specialmente nos amigonan na Hulanda. Awe nos tin como invitado señor Ramon Chong, pero den bida loke nos ta lubida ta Murphy's Law. Ora ta trata di kosnan ku tin di ber ku televishon, e puntualidat di ora ta sumamente importante. Mi a kustumá bosan ku dies ora mi ta ei. Dies ora mi ta ei maske ta mi so ta kanta den e baño aki. Internet slow. Tur hende ta haña tur e instrukshonnan dos, tres, kuater dia padilanti. Pero ki ora bo ta kere ta puro modo di download e kosnan? Den pitu. Anto ora Flow ku UTS dal bo palu, bo no por drenta. Bo no por drenta pasobra ami ta lat, bo por drenta pasobra bo a lubida ku tin e lei di Murphy's. Murphy ta bisa bo ora kos por bai malu, tur kos ta bai malu. Pero danki Dios, bo mes sa, bo ku Ashley no ta ei, ami ta prepara pa mi bai un programa komo un piloto solo. Ku e kurason pa mi kompartí ku bosnan kosnan bon. Anto den esei mi ke kompartí bosnan primeramente e echo ku a traha un lei pa dil ku hendenan ku entre otro ta faya ku tur loke ku tin di ber ku gobièrnu ta pone komo stipulashon. Pero ningun gobièrnu no bisa bo ban hiba e kampaña pa mata e virus di covid diesnuebe. Tur e dòkter spesialista, tur e lólogonan ku ta bin dia tras dia ta saka statistik, ta apliká strategia, un bisa kon nos por mata e virus akinan, kon nos ta basa sigur ku si bo ta garantisá mi kasi ku mundu tin di komprondé ku e virus aki lo keda meskos ku un grip Pa sigur den 2021, unda e kampaña ta kaminda en bes di limitashon limitá hendenan den nan movida, por start e kampaña pa mata virus. Tende e splikashon ku ta bini akinan ta na spañó, pero ta importante pasobra e ta mustra bo ku no ta un bakuna nos ta wardando riba dje, sino ku si e virus ta ataká bo den bo garganta, Sea ku bo tin covid òf no tin covid, abo tin sierto kosnan ku bo por hasi. Wak kiko un dòkter ta bisa. Para eso me he guardado tres cosas. Tres cosas. Si llegan a detectarse de manera positiva covid 19, Una ¿qué vez que pasa? entra el virus, se va a tu garganta y a los cinco o seis días en tu garganta se multiplica y de tu garganta se va al pulmón. Entonces, cuando el virus está en tu garganta, tú lo puedes matar al virus. Y esto es muy bueno que difundan a la población para que la gente aprenda a matar al virus Al que lo virus en tiene la en su garganta. garganta, sin necesidad de ir al médico. Pero ya te sentís enfermo, ya te ves que te pica la garganta, que te duele la garganta, y tenés tos y tenés fiebre. Tienes que hacer tres cosas. ¿Qué cosas, doctor? Primero, el jengibre. Agarras una olla, pones jengibre, lo, los rayas, porque el jengibre viene en raíz, los rayas. Haces un, un, pedacito nada un más. Un pedacito, como un, como un dedo, como una puntita. Exactamente, como esto. Como un dedo. Sacamos. Los rayas y lo pones en una olla y le echas Coca-Cola. Haces hervir la olla y ese vapor que está hirviendo el jengibre con la Coca-Cola, tú tienes que aspirarlo. Y si te pones una toalla y te tapas como hace 100 años con las abuelas, los vaos ese vaho caliente con jengibre te mata al virus y además te sube las defensas. Estás subiendo las defensas de tu cuerpo y estás liquidando al virus que está en tu garganta. Con el calor y con el jengibre. Con el y eso lo hacen en la China. Yo lo he visto con mi hija que llegó de la China, estaba resfriada. Un día llegó a la casa, papito se cura con ¿Se esto. hizo? Hizo esto, en dos días sano su resfrío. Muy bien. El jengibre que te Segunda ayuda. cosa, la Segunda persona cosa. que ya está medio enferma tiene que hacer gárgaras. De ¿Gárgaras con qué? De bicarbonato con limón. Pones Ya. un vaso de agua, pones bicarbonato, pones limón y hace gárgaras. Si puedes hacer cinco o seis veces al día al virus, lo liquidas, porque el virus no acepta lo alcalino que da el bicarbonato. Tercera cosa. Y la tercera cosa, que es nuevita, que ha salido hace cinco días en una revista, una mejor revista alemana, ha salido hace cinco días y que están empezando a hacer los alemanes, para matar el virus que está en tu garganta, hacer gárgaras con sal. Tenés un vaso de agua, pones una cucharilla de sal y con eso haces gárgara en la mañana, en la tarde y en, Y la, en la noche. noche. Y el virus de tu garganta murió. Bueno. Y eso es nuevito. Hace cinco días ha salido en una revista alemana y en Alemania están empezando a usar. Y deberían la gente, el ministro de Salud, difundir a toda la población que todo el mundo haga gárgaras con sal, esté enfermo o no esté enfermo. Si está enfermo se va a curar y si no está enfermo no, no le va a hacer enfermar. daño. Consejos muy prácticos que hemos recibido de parte del doctor Nelson Díaz Reque con cada uno de los detalles que nosotros a los que podemos acceder, productos a los que podemos acceder fácilmente y podemos también incluir en el día a día. Tres consejos prácticos para aquellas personas que quizás, ¿no es cierto?, llegan a dar positivo a COVID-19. con cosas esenciales. Doctor, le agradecemos muchísimo por habernos acompañado. Sí, tin kosnan ku nos por hasi, pero no ke bisa nos. Un negoshi ta, kualke ta manera un negoshi, bende mas tapaboka, bende esaki, bende vitamina C, bende. Pero nan ta bisa nos ku nos tin e sabiduria di nos antepasadonan. Bai bek te tempu di Indjan, Indjan Curaçao, for di kua nos haña nòmber Kòrsou, ku e Konosementu ei di usa nos yerbanan pa fortalesé e sistema imunológiko, sí, fortalesé e kurpa pa e kurpa manera su Kreador a kre'é resistí tur tipo di vírus. Tur aña ta sali vírusnan nobo. Vírus Covid 19 ta ami ta inventá. Nan a bisa nos ke ta bai keda. Ta nifiká ke bo por hasi? E dòkter ki ta bisa tin un par di kos ku a sali kla na Alemania awor-aki den number tres, Gòrgel bo garganta seis bia pa dia ku awa ku salu. Esei nos konosé ora bo ta verkoud, bo ta hasié tambe. Ta p'esei ora bo bai laman, laman ta hecha e verkoud. Pasobra ta awa salu ta drenta den bo alma i den bo sistema di nanishi. Pero esun promé ta bisa bo por Bai e baño Maria, ke disi tapa bo kabes den awa kayente, pero ta bisa den biachi bo ta herebé Coca Cola ku gember raspá, ginseng raspá. Esei bo ta hala. Anto nos sabi esei ta un sustansia alkalino. Anto e pulmon ta yena ku aire kayente. Nos sabi ke e virus aki no por ku kalor. Ta p'esei hopi hendenan ta biaha bin den areanan ku ta kalor, pasobra nan sabi ku esei e chènsnan pa nan kontagiá òf haña e vírus ta bira hopi mas suak. A no ser ku bo abri e porta, anto laga nan mes import'el kontagiá bo poblashon di manera ku e covid ta una bes na Kòrsou e ta sigui plama na Kòrsou. Pero wou ta kiko dje guera pa nos ban para i ban ban un guera kontra di e e covid aki nan. Dokternan ta bisa nos? No. Pero si bo papia ku Rudolf de Wit, si bo papia ku Greg Martens, si bo papia ku nos naturalista, naturalistanan, i si bo bai djasabra seka òf kualkier momento seka Dina Veres, lo bo komprondé si ku loke e ta duna bo, loke ta duna bo ta permití bo tambe den e bibidanan subi bo resistensia imunológiko. Anto ora nos ta kana dilanti, paso nos tin di ban e guera aki lihé, paso si nos no bai e guera i nana, tin un virus ku e djakanan ku tabata den doñonan ku masha hopi plaka mes den e area di computer a disidí ku e kaminda di gana sèn basta dje mionnan ku nan tin kaba ta den salú di hende, ta den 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 salú di hende tin hopi sèn i den entiero di hende tambe tin hopi sèn. Paso tur dia hende ta bira malu, tur dia hende ta muri. Ke desir di orina, si esei ta e kaso, laga nos ban protegé nos mes, anto nos a ke atraves di esaki, meskos ku ayera nos a mustra bo ku e tapaboka no ta yuda bo, al kontrario, por duna bo un pensamentu falsu. Awor ya, naturalmente, komo hendenan di bon manera, pa bo no tin di Haña bo den diskushonnan innesesario. Kuantu bia un hende ta usa un tapaboka ka kore rònt di su outo, abou na suela, banda e asbak, a raspa den su saku, e tin un siman ta us'é, bo ta mir'é kuné, nan ta laga drenta. Pero ta un tapaboka ku no ta sirbi, al kontrario, mira pa bo no ta su tras, paso ta juist parti di patras di dje e ta kue, no ta bo su dilanti so, parti patras tambe. Pero e konosementu ei ta sumamente importante pa bo, pasobra na Hulanda nan nan sa ku tapaboka no ta sirbi, nan sabi ku nan ke us'é komo un manera pa pone nan pensa kiko abo ta hasi pa miéntras ku nos no ban e guera kontra di e virus, ku nos no ta karga e virus trese kas òf nos a duna otro hende e virus. Anto un di e mihó formanan ta nos atendé ora ti ta ban mata e virus ei. Sea ke ta den bo garganta kaba òf no ta den bo garganta. Pasobra ora bo ta den bo garganta no, dòkter ta manda bo GMN bai pasa un PCR test. Bo no ta haña niun remedi, bo no ta haña niun tratamentu, nan ta manda bo kas den karentena. Ta si bo bira mas malu, anto nan lo disidí pa hospitalisá bo. Anto nan ta start un serie di tratamentu. Pakiko bo nos laga e kobira asina si nos por ban awor akinan en bista ku podisé ta manipulá sifras? Un tantu ta bis'é Mark Twain di, There are lies, damn lies and statistics. Tin mentira, mentiranan grandi i estadística sa ta dependé kon bo ta usa estadística i kiko bo ta purba modo di proba ku bo estadística. Kon tal ta awor aki te ainda no tin ningun atenshon pa nos subi nos sistema inmunológiko. Bo a tende di ningun kampaña di gobièrnu? Bo a tende di niun instrukshon kiko si pa hasi? Pasobra tapa boka no ta yuda. Bo wak kiko a pasa na Hulanda. Bo sa ki konseho hende nan ta hasi? Ta bisa, U moet een mondkapje dragen. Nan di ku nan bistié, bistié na bo, bistié na bo elleboog. Pasobra riba drag'é. Ke desir di, si ke haña buraku den loke ta wòrdu skibí, tin un kantidat di buraku. Loke nos tin di konsentrá nos energia ta zòrg pa nos no bai yega na e fase kaminda nan ta bin bakuná nos. Anto zòrg pa nos kuida nos kurpa kontra di verkoud den e tempu aki, pero tambe kontra di e virus covid 19, paso nos por mat'é, nos por outsmart'é. No, mi wela tabata bisa semper, Mihó abo pensa, abo kome, ku dòkter kome. Wèl, ban hasi loke nos tin di hasi ku duna hèrmènt, ku tur hende ne, ku ke un ròl asina klave den bo bida, den mi bida, pa nan stòp di hunga e ròl ei. Mi salú ta di mi, ta ami tin di kuid'é. Nos haña notifikashon ku e computer di señor Chong no internet ta slow, consecuentemente lo no por download e cosnan ke tin mester pa e bai cu nos. Nos a detecta si no hopi politico cu tin cu lo mester bringa pa nos den e tecnologia nobo comprende e rol cu comunicacion via di internet y tambe via di telefon android nan pero tambe laptop ke con e tini hunga. Hopi bia nan lo no pon e rol di clave pasobra ta un par di nan ta domina e tecnologia einan. Sea nan computer ta swak, sea nan nan abonament di internet ta subi mas abou, mas barata, anto como tal e ta trece naturalmente diferente diferente problema cu nan. Nos ta haña hopi comentario, nos lo bay den comentario, laga nos drenta den seccion, pasobra ami semper bay ta prepara. Un cos mi a bisa si, den e plataforma kinan nos a duna informacion na e pueblo pa por wak si nos ta wordo manipula dor di gobernantenan cu nos a confia cu nos bos, pero cu finalmente ta bira surdu, nan no ta scucha nos, anto nan tin otro metanan, otro metanan cu te ainda ta desconoci. Aki rato nos ta bin ariba e parti di vacunamento, pero tambe nos ta bin riba e parti dje ley cu a caba di pasa, pasobra e ley a pasa 11 pro 9 contra. Anto e tilda ku ta tilda e esnan den oposishon ku nan ta bin ku masha poko proposishonnan di amienda. Wèl, tur e proposishonnan di amienda òf di rekomendashonnan òf di kambionan ku nan a sugerí, nan a vote nan out. Sea ta 11 sero pro gobièrnu òf 11 sero kontra di oposishon. Anto, ya, esei no ta e forma mas stimulante pa un hende bini ku kosnan nobo, ku ta habri lusnan, ku por hasi kosnan otro, pero ku komo bo ta den oposishon ta vota kontra bo tòg. Kon bon abo konosé bo historia? Mi ta bai repasá un pida ku bo di nos historia ku a tuma lugá na 2013. Anto, komo kiera ku nos ta wele pa sakrifiká nos libertat i nos derechonan fundamental, anto na 2013 nos a kambia tiki dilanti bisa, kontrali na loke e hulandes a denominá Tula ku tur esnan ku a rebeldiá kontra dje abuso hulandes di negoshá den hende, saka nan komo hende liber, hasi nan mobilario ku bo por bende, bata, bati, violá seksualmente, abusá dje hòmber i dje muhé di manera ku bo ta kibra su spiritu. Anto hendenan ku ta religioso, eh, hendenan ku ta ta kalvinista, ah, zwart protestant, ku a violá. E derecho básiko ku tur a bisa, pero Dios no a trata nos hendenan liber. E hòmber i muhé a krea igual den su semehansa. Esei un punto sumamente importante. Laga nos ban wak. Den momentonan aki e grupo di trahadónan ta bai kuminsá. Nan ta bou di guia di señor Martin Ricardo. E grupo di kachó entretanto guia di Martin Ricardo e nos kultura kacho ta un kos hopi importante ku ta haña nos pensa awe nos reportá kon nos ta hasi historia pa nos emansipashon pa nos independensia. E aña aki, 2013, nos ta konmemorá 150 aña di proklamashon di abolishon di sklabitut den Reino Hulandes. Dia promé di yüli 1863, afrikanonan sklabisá a bira liber ofisialmente den Reino. Mas di 7000 afrikano a bira liber di sklabitut na Kòrsou. E dekreto di abolishon aki tabatin hopi konsekuensia pa nos pueblo. Di un banda el a primintí sierto libertat ku a keda restringí efektivamente tantu ku lei komo ku un aparato represivo, mal kondishonnan di bida i relashonnan desigual. Di otro banda el a habri kaminda pa derechonan fundamental manera sufragio universal i derechi riba trato igual den merkado laboral. Gobièrnu di Kòrsou i organisashonnan ku ta traha na studia i resaltá nos konsenshi históriko rondó di sklabitut a skohe pa para ketu na e fecha aki den su konteksto históriko lokal. Tur logro di espasionan di libertat tabata fruta di lucha di nos antepasadonan. Abolishon di sklabitut no ta un eksepshon. Banda di e echo ku produkshon internashonal basá riba sklabitut ya no tabata masha lukrativo, e luchanan di nos antepasadonan a krea un situashon kaminda liberashon di esnan sklabisá mester a sosodé pa kaba. E peso finansiero di katibu nan a bira mas grandi. Tambe a invertí mas den mekanismo di represhon. Na mes momentu a bolbe pasa lei pa eliminá huimentu, lei pa evitá disturbio i lei pa mihó trato di katibu. Tantu represhon komo mehorashon tabata un peso èkstra pa gobièrnu i pa shonnan. E lei ku a instituí abolishon ta konfirmá e empeño pa emansipashon di nos pueblo den siglonan 18 i 19. E fecha di promé di yüli ta importante pa e logronan riba diferente tereno di emansipashon. Riba dia di awe nos ta rekonosé Tula, lider di e rebelion di mas grandi ku tabatin na Kòrsou, komo símbolo di tur e luchanan di emansipashon ku nos a pasa den. Awe nos ta pará dilanti un muraya ku tabata bastion di poder di Hulanda den Karibe durante e temporada di sklabitut. Trahá na 1635 for di tempu di konkista di e isla, e muraya aki ku ta mi tras a a presensiá kasi hinter nos historia den Reino. Tistigu di abolishon di sklabitut e ta karga pa 125 aña kaba un plaka ku ta gradisí Rei pa e libertat otorgá na nos antepasadonan, kual ta esun blanku. Awe nos ta rekonosé i kòrda ku e lucha di nos antepasadonan a kontribuí na un manera profundo na e dia di emansipashon aki. Awe nos ta pidi e muraya di historia aki marka e otro banda aki di nos herensha pa asina nos generashonnan di awe por ta orguyoso di tin un patrimonio di un pueblo ku a sa di definí su mes rumbo. Djis aki nos lo kana bai Plaza Brion, otro baluarte ku a lucha pa libertat. Na final di dia, ku nos kaba ku nos reflekshonnan tokante emansipashon for di sklabitut, e plasa ei lo ta testigu di preparashonnan seremonial pa nos habri dia di mañan dunando onor na nos bandera. Otro paso, otro momento di emansipashon di nos pueblo. Gobièrnu di Kòrsou ta spera ku di e manera aki nos ta keda mira ku dia di emansipashon i dia di bandera ta dos paso importante ku ta eksigí di nos pueblo di ta semper konsiente ku nos tin nos futuro den nos man. Un futuro ku ta hiba nos di abolishon pa otro espasionan di emansipashon mental, spiritual i sosial. Mi ta gradisí Presidente di nos Parlamento ku na nòmber di nos pueblo el a pone e piedra aki pa honra nos afan di emansipashon kontinuo. Sí, nos a ripití e video akinan, pasobra podisé abo no ta sa ku ta tin e seremonia aki, ta bon repas'é, pero tambe repasá e palabranan ku a ser bisá, emansipashon mental, spiritual i sosial, ku represhon di leinan traha pa tene e katibu, ten'é den estado di violashon di su derechonan di libertat, su derechonan di ser humano. Ya, anto lo bo komprondé ku si bo no sa bo pasado, historia ta ripití. Pero mi ta kontentu nos tin nos invitado, señor Ramon Chong, huntu ku nos, nos ke yam'é bon bini. Bon bini. Danki Tico, bon dia, un placer. Anto, bon dia na bo seguidornan tambe. Si, si bo mira bo camera un tiki, bo ta kita e backlight ku tin trae bo ku ta hasi bo cara suku. Si bo mir'é, pasobra bo tin un backlight awor aki. Si, e camera ta midi e backlight, p'esei. Esaki ta mihó? Awor nos ta wak bo, korekto. No, bon bini. Mesora, un tema sumamente interesante pasobra señor Ramon Chong ta forma parti dje ekipo di Partido Nacional di Pueblo. Anto nos sabi ku for dje kuna ei, òf e originador di un partido nobo, Tabata un dje luchadónan mas grandi, Dòkter Moisés Frumencio da Costa Gomez, pa bai atraves di enseñansa i edukashon yega na e emansipashon di e yu di tera ku ta tuma rienda di su lugá. Ora nos wak nos situashon 2020, sigur ayera, sin drenta den e lei, pero si den e echo ku nos ta willing pa duna Hulanda tur kos bèk, kiko ta e reakshon ku esei ta trese serka bo, señor Chong? Bon, e ta hasi hopi doló, foral pa Partido Nacional di Pueblo, ku hopi di nos no ta realisá e lucha ku doktor a hiba pa nos por yega na nos outonomia. Nan no sa ki signifiká un regentenraad, ku por fin despues di e lucha di statuto doktor por a bira bisa e kabes di regentenraad, dus awendia nos tin e prome minister. Anto, kiko bo mester hasi pa bo yega nan? Awor ki ta manera, ya, tuma bai gol numa, nos ta haña un saku di plaka, nos ta kla, sin por realisá bo mes bo desaroyo. Anto bou di preteksto di kuenti bo no por kome bo outonomia, eseinan ta pa e hendenan, ya, laga mi yam'el mentalmente esklavisá ku no sa kiko signifiká. Anto semper, mi ta bolbe ripitié, semper bou di un mama kolonia lo bo keda suppressed. Si mi mester bai den e landspakket mes hopi konkreto pa tur esunnan ku lesele, ta un meta tin. E meta ta bisa bo pa nos por realisá un ekonomia ku ta veerkrachtig, weerbaar i dinamis. Ora bo mira e landspakket ku koho ku tur esakinan, Bo ta mira ku no tin nada pa bo realisá e ekonomia ku tin poné komo meta. Ken di versterking di bo rechtsstaat, versterking di kustwacht, mas medida finansiero, bini ku grondbedrijf, ki tipi kos ei, niun no ta realisá e meta. Ken di pa ami e ta mas tantu hunta honing na bo lip Ora ku nos a tuma un sèn den krísis ku nos tin mester di dje, nos no ta hasi uso di artíkulonan apropiá di Instituto pa bo separá e ayudo den un krísis komo ruman grandi, anto e banda foster bo desaroyo. Nos a pone nan huntu, anto nos no lo realis'ele, pasobra mi ta sigur 100% ku e pakete ku tin nunka lo bo realisá e ekonomia. Laga nos bisa e sostenibel pa bo kuminsá krese, laat staan pa bo por bira resiliente. Sí, en teoria e pregunta klave ku ta surgi ta, suponé ku elekshon a pasa, anto awor boso ta forma parti di gobièrnu. E forma ku e partidonan ta bin ta trahando, esnan den gobernashon, pasando un kantidat di kos, e no a hasi e loke ta e trabou di esun ku ta tuma rienda mas fásil pasobra lo tin kos ku mester drai bèk i lo tin kos ku lo tin konsekuensia den un vishon i rumbo nobo. Kon bosnan, kon abo ta wak esei pa nos kai den? Unda no sa unda e prioridatnan ta pero kua ta e yabi ku ta drenta anto boost pasobra aki bo por bisa e outo por kore ainda si pasobra e ta para ketu pero kon nos ta ban boost e ta e bateria mester start òf ta un spark plug mester kambia pasobra ta esun ku konosé e motor bon ta hasi nèt e sèt nesesario pa e outo por kuminsá kore anto sistematicamente bai su service bureau. Bon, na mi kuminsá bisa asina aki, e promé kos ku debe purba hasi ta e lokualnan ku a wòrdu firmá awor ki ta laga mi mele un politieke overeenkomst. E pregunta klave ta, kiko ta bai pasa ku e advies di Raad van State? E dia ku e bini, nos ta spera ku e lo bini promé òf nèt algu despues di elekshon. Na moda ku ora bo bai firma, bo tin ku firma e akuerdo, e e Consensus Rijkswet, bo tin ku bai parlamento ku esei ta tuma lugá despues di elekshon. Eri lógikamente e gobièrnu aktual no tin un pia pa bai firma pasobra el a bira gobièrnu demisionario. Dus ta nos speransa sinsero ku e momento era einanan nos por bisa gobièrnu hulandes si, pasobra tur kos nos ke hasi ku gobièrnu hulandes, pero nos ta bisa nan ban sinta bèk na mesa, nos no tin ningun problema ku e meta ku el a pone, lo kontrali nos ta ondersteune, pero ban realmente operashonalisá e meta ku tin para einan. Anto no bisa simplemente nos ta ban logra un crecimiento economico anto sin ningun instrumento, ningun ley, ningun incentivo, ningun structura, anto ahorita gaña bo ta gaña pueblo. Anto si nos por realisa e meta, operacionalisa e meta, pone tur locual tin mester in place pa realisa e meta ey, pueblo di Corsou lo por ta agradecido. Ke men di bo no por hasi nada si Hulanda lubida ku bo bai firma pafó, pasobra bo mester di sèn, bo tin ku fia tur kos di Hulanda, bo tin ku financieel toezicht pa mester riba bo, bo tin ku stay Hulanda. Pero nos mester tin hendenan klave, konsiso i hendenan ku tin ku ta profeshonal riba e materia di ekonomia. No manda un par di solamente young tigers ku ta skucha lokual un prome minister ke. Anto ta balia manera prome minister ke balia. Pero bo tin ku pone profeshonalnan, anto nos tin, tantu na Kòrsou komo pafó di Kòrsou, ku por sinti ku e hulandesnan aki, nos tur ta eens riba e meta, ban realisá e meta. Anto kon pa bo realisá e meta? Awor nos ta pone ingredientenan. Anto Reinanan, danki pa e splikashon. Esei ta unu hopi bon. Ta nifiká ku un gobièrnu drentando tin ainda un área den kual ke por maniobrá ku e sirkunstansia nobo ku ta aparesé. Laga nos bai den parti di turismo. Den parti di turismo nos a komprondé por ehèmpel ku JetBlue lo kuminsá bula bèk si Tur kos pinta manera ta pinta i e covid keda ku sifrasnan ku awor ke noodwet a pasa kasi sigur lo por ta bay baha ku e JetBlue ta kumsa bula diesnuebe di december. Nos sabi ku American Airlines tambe e ora nan lo bula tur dia for di Miami. Pregunta ta si ta nos hendenan ta bay Miami bin bek òf ta nos hendenan ku ta biba na Merka ta bin via di Miami akinan, òf si ta turistanan ta bin yega. Ke desir di esei ta e desaroyo di habri espasio aereo. Pero mi ta bin bèk riba e deal di nan lo hasi esaki, Bida Nobo na Santa Barbara Beach, kaminda e doñonan di Sandals for di Jamaica ta bai tuma e operashon di hotel si tur kos bai bon over. Anto nos sabi ku Sandals ariba sierto momento tin un kantidat di islanan den kual nan ta operá, nan ta Jamaica, Bahamas, Grenada, Barbados, Antigua, Sint Lucia i próksimamente Kòrsou. Anto di aca mi paso un par di potret prome di nan djis pa nos haña idea ta kico ta Sandals. So Sandals ta top sinku strea. Sandals ta e tipo di servicio aki. Sandals ta adults only, cierto caminda ta nifica cu nan ta keda den un otro niche cu no ta esun dje turista rugzak. Of ku ta bin ku su famia ku ta buska prijs spesial, si el ta willing pa entretené su mes den un forma mas kompleto, anto duna kualker interpretashon ku bo ke na adults only, pasobra nos tambe tin na Kòrsou. Pero ta hotelnan impeccable, no? Na mi bon punto di bista riba e echo ku nan tambe ta bai ta i nan a gana sinku premio, nan ta bai ta all inclusive. Bo a kacha e pregunta? Kiko, permití mi kuminsá djariba bin abou. Promé e kuadro. E kos di mas malu ku nos por hasi ta akordá e último masterplan. E último masterplan ta sali for di un punto di bista solamente na benefisio di doñonan di e hotel. Niun kaminda tin pará kaminda bo ta bin sali na benefisio di e pueblo i desaroyo di turismo di Kòrsou. Kiko mi ta kuen ku esaki? Básikamente lokual e masterplan ta bisa bo ta ban subi nos RevPAR. Significa bo revenue per available room. Di dos, ban concentra riba mercado mericano. Anto sobra nos ta custer. Esey ami no tin problema cune. Pero nunca mi ta tin para ban amplia e producto y e base turistico. Tur hende sa ku mi a pleit pa kamber, kamber i mas kamber, anto esaki no ta djis un slogan. Dikon? Pasobra e art, e nature di e sektor turístiko ta kontrali na hopi otro sektor, e ta aanbod driven, supply driven. Eenmaal e hotel ei tenanan, e desaroyadónan ta sòru pa nan yen'el. Anto nos ta papiando di manera ante mele e nalatigheid ku ta tin ultimo añanan, hotelnan ta sera, nos ta warda, ok, el a bai veiling, danki Dios Corendon a kumpr'é, Corendon ta ekspandé. Ya, Plaza a sera, nos ta lag'el e añosnan será, ah, ok, un grupo hulandes a kumpr'é, ban wak si nos por hasiel un museo, un hotel, museo, etcetera. Drumi warda. Ke men di inbes ku nos a amplia nos base, el a wòrdu ingekort anto ku covid nos a haña sla mortal. No no tin ku ekiboká e importansia di e sektor turístiko pa nos desaroyo ekonómiko. Awor ki bo ta mira el'e ku covid rèkert den historia di Kòrsou nos ta realisando un inkrimping, un nos a bai atras ku mas ku 20% di nos ekonomia, 21.2%. Significa si bo tin un 5.6 milyard, nos ta kue ongeveer un kwart di dje pa kuenti anderhalf milyard, algu menos 1.4 milyard nos a bai atras e aña aki pa motibu di covid. Awor ban bek. Esaki nifica ku prome kos ku bo tin ku hasi ta amplia bo base. Kende bini ku mas hotel. Anto tur sobrá ta vòlg. Anto pa lokual ta di merkado merikano, promé ku bo bisa ban agresivamente riba e merkado merikano, ban kuminsá puntra nos mes, e produkto ta kla pa e turistanan merikano? Nos tin e hotelnan ku e merikanonan gusta. Bo no ta por nada merkado hulandes ta krese. Nan ta gusta bungalow, nan ta gusta bai aventura, nan ta gusta bai sali. Bo tin cluster na Pietermaai, bo tin cluster na na Barbara, sorry, Mambo Beach, noem maar op, diferente kaminda. Unda e clusternan merikano ta? Unda tur e diferente restaurantnan ku hotelnan merikano ta? Nan no t'ei. Ke mende nos tin ku traha simultaneamente riba tur dos. Bon, nos tin e kuadro ban bèk spesífikamente pa lokual bo ta bisa ku Sandals. Bin di aña pasá mi a buska bon di trese Sandals Kòrsou. Mi a mi konosé. Mi a bai Jamaica, mi a keda serka nan. Sandals ta un top all inclusive hotel. E no di turistanan bin den, nan no ta sali. Ami ke felisitá e doñonan di Santa Barbara Beach Hotel ku a skohe pa Sandals. No pasobra e ta all inclusive, pero pasobra e ta di un manera bo bisa brand impeccable ku nan mes ta hasi nan merkadeo, nan mes ta sòri yena nan turistanan. Anto Santa Barbara ta un un lokashon perfekto ku una bes nan bai nan, nan ta keda einan, nan haña tur tipo di servisio etcetera. Esunnan ku ke naturalmente por kohe nan outo bai sali bai keiru. Pero mihó sènsa asina nan ta un tòp, un all inclusive hotel ku no sende Santa Barbara será manera e ta awor aki òf bai pretendé riba por ehèmpel un grupo di turista merikano terwijl nos no tin e produkto ainda kla. Pa lokual a trata um, JetBlue, American Airlines, tur esakinan ta bolbe ripitié. Shonnan COVID lo no bai por lo pronto. Ban spera ku e vaksina si nan a bini kla. Meskos ku na Europa nan tin pensá Hulanda dia kuater, Belga dia sinku, etsetera, ku nan lo kuminsá um, ofresé e, e vakuna aki. Ban spera ku na Kòrsou sikiera un luna despues nos por kuminsá ofresé. Pero ku e inkrimping ku nos tin aki, e baimento atras di nos ekonomia, no ta keda espasio pa nos bai bisa nos no ke laga turistanan drenta bin trese awor ku divisa ku nos mester di dje. Mi ke ripitiele, awor aktualmente ta eindelijk ta un sektor nos tin ekonómiko ku nos ta drif riba dje. Un sektor nos tin ekonómiko ku ta sòru di trese i generá divisa pa finansiá nos importashonnan. Nos no tin nada mas. Anto ban spera korektamente mene Banko Sentral a bisa ku dirèkt su tras otro aña nos refineria ta operashonal. Nos no ta realisá e daño ku nos mes a hasi nos mes pa e ekstremo ku nos a bai ku e medidanan di lockdown den aprel ku mei ku a perhudiká nos ekonomia di tal índole. Nos no ta realisá kada un dia di lockdown ta kuantu miónes nos a bai pèrdí. Anto awor ku nos konosé e viro mas mihó, klaro nos tin ku kuida. Klaro, bo ta mira enan ku ta fayesé ku ta nos hendenan mas grandi. Ken tampoko bo por bisa, ay nan ta hende grandi laga nan bai numa. No, absolutamente ku no. Nos tin ku keda sigui tur e konsehonan di laba man, di tene distansia, di usa nos mondkap, etsetera. Anto kuida nos hende grandinan, wak pa nan tur hendenan ku ta efo ta traha di tur manera nan no yega serka nos hende grandinan. Nos tin ku kuida. No, sí, korekto. Pero laga mi pasa paso mai un par di app aki nan a pidi mi pasa e clip atrobe pasobra te ainda nos un bai e guera kontra covid sí. I nos a papiando di tapaboka, pero nos a pasa e video ayera ke tapaboka einan ku nan a pidi mi ripitié no ta efektivo den e parti medisinal, sino tal bes por kòrda bo riba komputashon. Pero ban wak. Para eso me he guardado tres cosas. Tres cosas. Si llegan a detectarse de manera positiva covid 19, Una ¿qué vez que pasa? entra el virus, se va a tu garganta y a los 5 o 6 días en tu garganta se multiplica y de tu garganta se va al pulmón. Entonces, cuando el virus está en tu garganta, tú lo puedes matar al virus. Y esto es muy bueno que difundan a la población para que la gente aprenda a matar al virus Al que lo virus tiene en la en su garganta. garganta, sin necesidad de ir al médico. Pero ya te sentís enfermo, ya te tenés que te pica la garganta, que te duele la garganta, y tenés tos y tenés fiebre. Tienes que hacer tres cosas. ¿Qué cosas, doctor? Primero, el jengibre. Agarras una olla, pones jengibre, lo, lo rayas, porque el jengibre viene en raíz, lo rayas. Una- Haces un, un pedacito nada un más. pedacito, como un, como un dedo, como una puntita. Exactamente, como esto. Como un dedo. Sacamos. Lo rayas y lo pones en una olla y le echas Coca-Cola. Haces hervir la olla y ese vapor que está hirviendo el jengibre con la Coca-Cola, tú tienes que aspirarlo. Y si te pones una toalla y te tapas como hace 100 años con las abuelas, Exactamente, los vaos que se exacto, hacían, ¿es ese cierto? vaho caliente con jengibre te mata al virus y además te sube las defensas. Estás subiendo las defensas de tu cuerpo y estás liquidando el virus que está en tu garganta. Con el calor y con el jengibre. Con el y vapor. eso lo hacen en la China. Yo lo he visto con mi hija que llegó de la China, estaba resfriada. Un día llegó a la casa, papito se cura con ¿Se esto. hizo? Hizo esto, en dos días sano su resfrío. Muy bien. El jengibre que te Segunda ayuda. cosa, la Segunda persona cosa. que ya está medio enferma tiene que hacer gárgaras. De ¿Gárgaras bi- con qué? De bicarbonato con limón. Pones Ya. un vaso de agua, pones bicarbonato, pones limón y hace gárgaras. Si puedes hacer cinco o seis veces al día al virus, lo liquidas, porque el virus no acepta lo alcalino que da el bicarbonato. Tercera cosa. Y la tercera cosa, que es nuevita, que ha salido hace cinco días en una revista, una mejor revista alemana, ha salido hace cinco días y que están empezando a hacer los alemanes, para matar el virus que está en tu garganta, hacer gárgaras con sal. Tenés un vaso de agua, pones una cucharilla de sal y con eso haces gárgara en la mañana, en la tarde y en la, noche. Y el virus de tu garganta murió. Y eso es nuevito. Hace 5 días ha salido en una revista alemana y en Alemania están empezando a usar. Y deberían la gente, el ministro de Salud, difundir a toda la población que todo el mundo haga gárgaras con sal, esté enfermo o no esté enfermo. Si está enfermo se va a curar y si no está enfermo no, no le va a hacer daño. Consejos muy prácticos que hemos recibido de parte del doctor Nelson Díaz Reque con cada uno de los detalles que nosotros a los que podemos acceder, productos a los que podemos acceder fácilmente y podemos también incluir en el día a día. Tres consejos prácticos para aquellas personas que quizás, ¿no es cierto?, llegan a dar positivo COVID-19 con cosas esenciales. Doctor, le agradecemos muchísimo por habernos acompañado. Sí, esaki tabata ta un konsentrashon pasobra for di e área di hendenan ku ta naturista, hendenan ku konosé ku e sistema alkalino di nan nan ta yuda kibra e forsa di e covid akinan. Te ainda nos no deklará guera, nos a deklará guera kontra di e yu di Kòrsou ku ta mes loko ku e hulandes, ku ta hasi loke nan kier. E hulandes si e no, todo nos tin lei pa bai tras di e yu Kòrsou, anto nos di nos ta bai tras di e hulandes tambe. Komo ta mira e echo ku nos ta tumando un un sierto kantidat di desishon ku ta parse di ku nos ta privilegiando e hulandes òf e bishitante riba yu Kòrsou? Osea, ami ta gusta wak hopi bia NPO Uno, anto e dushi di di esei ta bo ta mira ora nan tuma un kantidat di medida, bo ta mira un be e desaroyo di hendenan ku ta wòrdu afektá pa covid, nan kantidat di hende hospital i nan kantidat di hende den intensive care, kon e medidanan ta buig om mesora e trend. Serka nos, nos a tuma hopi diferente medida, pero bo no ta mira ke ta buig om e kantidat di hende ku ta wòrdu afektá. Lo kontrario, nos ta mirando un subida. Mi ta bisa, mi a tende dòkter Ezi Gersobloed bisa den kuminsamentu ku bo ta bai mira e sigui krese, pero mi no ta mirando nunka te ainda e ombuiging. Anto, mi problema ku e medidanan ta lokual nos yama e kausaal verband. Ken ta unda e kosnan aki, na unda e origen di e transferensia i pegamentu di e viro ta ku ta bai pa hendenan ku e medidanan ku ta wòrdu tumá. Anto, e no, it doesn't make sense. Hopi di nan mi no ta mira e verband ku ta kousa e transmishon di e viro. Pues ami loke mi no ta un eksperto den epidemiologia, pero un kos si mi ta bisa, e medidanan ultimamente tumá tras di otro no tin efekto riba e tendensia di kresementu di esunnan aktivo ku e pandemia covid. Ta bon pa bo ta para un ratu ketu i pensa ta unda e ta wòrdu transmití Den ki seno i ki medida nos tin tuma? Anto ami no tin drenta den e diskushon si te hulandesnan ta bin kuné, no awor te merikanonan ta bin kuné, òf no pasobra nos so ta tene fiestanan sea ta Cuba wèk òf ta ku milionarionan òf ta ku lidernan di partido nobo pa kampaña. Ami ta bisa wak kousa anto tuma bo medida. Anto si bo tin ku bin ku medidanan pisá, nan butnan pisá, hendenan deskabeyá, iresponsabel, di miles di florin bo tin ku hasié. Pero no, por ehèmpel, bo ta bai pone sierto, por ehèmpel, un lei seku, terwijl no tin alkohòl t'esun ku ta kousa e transmishon di e viro. Anto nan tin tur datos. Òf nan tin ku buska analisanan ku sí por pone e kousal verband pa detektá ta unda e orígen e bronnan ta, anto kiko ta posibel medidanan pa bo bai kuné over. Anto no e, sorry, hungamentu ku toke de keda, ban awor ku e alkohòl, ban awor, no. Pero ta duel mi mi bis'el pasobra mi no tin un epidemiologia, epidemiologo, epidemiólogo, pero Mi ta un experto sí den análisis. Laga nos para un rato einan. Laga nos para un rato einan pasobra mi ta hasi e pregunta aki, anto despues mi ta bai drenta den e pregunta. Kon Partido Nashonal di Pueblo a reorganisá, strukturá su mes pa por apelá na kurason di e pueblo ku a pèrdè konfiansa i ta buskando speransa ku pa kasualidat ta bèrdè meskos ku koló di usa partido. Ke si mi pregunta ta, nos si bosnan ta armando bosnan lo bai enfatisá riba e echo ku nos mester di sifras i eksperimentonan pa por garantisá ku nos ta marka un direkshon pero nos ta evaluando e direkshon. Nan mi djis ku e dikon mi ta bisa esei. Pasobra na Kòrsou tin Rudolf de Wit, e dòkternan Greg Martens, tur hende einan. Niun hende por a pensa na GMN ban investigá ku nan konosimentu kuantu klientela nan tin, kuantu di nan no ta hañando covid, kiko nan ta hasiendo, kiko Dina Veres ta hasiendo, trèk esei, anto podisé bin ku nos tin un solushon ku nunka nos un pensa. Paso ántes botikario ta trahadó di merkado di remedi, awor botikario ta bendedó di remedi pa komishon, pushadó di remedi. Ke desir di loke mi ta bisando ta, Hulanda sa ku e mondkapje no ta medisinal. Nan di nos ta ban us'é komo un eksperimento estadístiko pa wak si nos por influenshá komportashon. Anto, tur hende ta buskando kon influenshá e komportashon sin tin no di bai na manera nos a mira ataká, kritiká, pasobra e no ta yudando. Bosnan lo bai traha mas ku e kos ku nos ta swak den dje estadístikas pa guia nos den tur área di e ministerionan. Di trayectoria largu, 72 aña, e tin su voordeel pasobra bo tin hopi experto den partido, bo tin e trayecto y hopi experiencia. E otro un banda tambe bo tin un nadeel cu nan di mira, ay ta e partido di semper, hopi hende bieu, nan ta keda den pensamento bieu, etcetera. Wel, Eigenlijk no tin mag di bisa cos aki publicamente, pero despues di 70 aña tras di otro cu partido ta den gobierno, e locual cu pasa na aña 2017 cu a bin un splitsing, anto awor ki bo mester mira esunnan cu a causa e splitsing tur dos ta pafo di gobierno, anto si nos ta den gobierno hunto nos lo ta tin dos asiento, nada no ta sosode por nada. Tin un papa Dios riba y con ta sosode pasobra no tin cu sosode. Anto esaki a duna nos e chèns di reorganisá, re reorientá, restrukturá, re tur kos ku e partido. Esei a kuminsá na 2018, kaminda nos a bini ku un statuto nobo, pero ora bo bini ku un statuto nobo, tur bo otro dokumentunan ku ta forma e base di bo struktura ta kai afó. Dus nos a tin e suerte ku apenas siman pasá, dos, sí, siman pasá, nos a tene dos partijraad, despues di 2018, nos a tene un ALV kaminda nos a akordá kosnan básiko, huishoudelijk reglement, bo verkiezingsreglement, bo contributieregeling, etcetera. Awor, dikon e verkiezingsreglement ta importante? Pasobra ta bai un elekshon. Anto bo statutonan ta dikta ku bo no por tene un elekshon, yega na lista di kandidato si bo no vòlg e proseduranan den bo verkiezingsreglement. Pa aklamashon, esakinan a wòrdu akordá. Awor aki bo tin un partido nashonal ku hopi hóben den dje, hopi hende nobo den dje i klaro ku tur e otronan eksperensiá grandi na konosementu patras kaminda nos ta konopá riba nan konosementu sigui bai padilanti. E forma so di por ehèmpel apliká pa yega na e lista ta via di un link ku bo tin ku hasiel kaminda preguntanan ta wòrdu hasi. Kimendi e inovashon a drenta partido, partido a bai digital. Bo mira awor ki nos tin un struktura kompará ku hopi partido europeo. Nos tin por ehèmpel nuebe komishon den liña ku ta kai igual ku por ehèmpel gobièrnu. Anto ta komishonnan oportuno, komishonnan ku tin ku wak kiko ta sosodiendo awor aki riba por ehèmpel e sektor di GMN ku nos a papia riba dje, eidenan tin ekspertonan, nos tin dos spesialista den dje, nos tin anyway diferente spesialista den kada un sektor, anto nan ta wak kon bo tin ku reakshoná. Nan ta bai wak ke programa di partido mester ta. I despues di elekshon nan ta keda komishonnan permanente. Nifiká ku si bo logra pueblo permití bo drenta den gobièrnu, nifiká si bo ta parlamento nan lo keda konsehá. e parlamentarionan ku ta enkargá ku e sektor ei i nan lo keda konsehá si bo a logra haña ministro ku nan tambe ta konsehá e ministernan basá riba nan ekspertise. Banda di esei bo tin kuater otro komishon mas, Base Management Group, Nos Kosnan, Kustumber, Jongerenraad, Ala Femenina, etc. Ku ta sigui traha na bienestar di e gruponan aki. Un kos ku a wòrdu revitalisá di e partido ta ku bo ta traha pa e hende. Esaki ta hopi, hopi importante pa nos. Ken kiko ku Partido Nashonal hasi lo no ta para munchon. Ami lo no subi lista por ehèmpel. Lo no ta pa Tico Vos. Lo ta pa e pueblo. Kiko e hende mester? Ta bisa nos tin un approach riba diferente grupo étniko, riba bo sekso, riba region, etc. Mi ke un ehèmpel, kiko Bandabou mester? Ban papia ku nan, anto nos tende di nan, anto laga nan bisa bo ki nan mester pa nos por inkele den un parti semi-sientífiko na nan benefisio. Te biniendo bek riba e lokual bo ta bisa Covid, m'a sinti ku bo a aksentuá asta medisinanan alternativo banda di esunnan tradishonal. Partido Nashonal ta bisa bo tende, nos ta un isla chikitu, nos tin apenas 150, 160 mil hende. Nos tin asina tantu eksperto rònt mundu, nos tin asina tantu práktikanan empíriko ku ya a demostrá nan efektonan. Awor dikon nos tin ku bai vende wiel uit? Laga nos ban wak tur esunnan ku tabata eksitoso otro kaminda i nos ta kuele, modifik'el i aplik'é serka nos. Mondkapje ta un. Tin hopi diskushon riba mondkapje. Pero straño ta ku na China, tur e pais asiátikonan, si nan ta usa mondkapje, Si nan no a konosé un segundo gòlf te bai papia di un terser gòlf di e pandemia. Kiko nan si a hasi ku nan por a sorprese? Kiko Taiwan ku ta un lider den e parti aki a hasi pa tenel efo? Ban siña di nan i nos tin ku stòp di sigui pensa Kòrsou ta drai rondó di mundu en bes di Kòrsou ta un step chikitu riba mundu. Anto lokual nan ta eksitoso pafó nos aplik'é. Esaki ta help pa nos ekonomia, esaki ta help pa nos finansas, esaki ta help pa tur aspekto ku nos ta traha riba dje. Ta p'esei mi ta bolbe referí na Hulanda. Ami ta atmirá e kosnan bon di Hulanda. Nan ta tuma medida, nan ta rega na ombuiging di e trend ku ta subi den e pandemia. Akinan nos ta tuma medida, trend ta sigui sigui bai laria. Ken di ban wak kiko nan ta siendo eksitoso, nos hasi. Meskos ku nos ekonomia tambe. Nos no por keda bringa riba e parti finansiero anto bo no ta tackle bo ekonomia. Juan Leandro por bisa bo fi di añanan 70, si bo ke un ombuiging den bo finansas públiko, ku su maneho, etcetera, bo mester di un radikale ombuiging. Laga nos ban na un par di pregunta, despues nos ta bin na añanan 70 bin ariba, ok? Nos tin akinan Unidad no ta punta. Punta señor Ramon Chong, mi pregunta ta, bo ta kiko boso lo hasi si boso gana den parlamento? E kos ta keda e style awor di eigenlijk djesun dies, kiko boso lo bai hasi di esei? Kon boso lo bai trese kambio? Por bin kambio den esaki? Eigenlijk ta papiando di reforma, kon boso ta mira elei? Ta e diskushon ke a bini den partido, anto nos a bisa nos ta den un krisis awor aki, anto nos lo no bai dediká tempu en prinsipio na reformá e struktura. Na momento ku bo bai papia di ombuiging di sea bo staatkundig struktuur òf struktura den parlamento etsetera, esaki nifiká ku tur bo atenshon ta bai Shonnan, nos tin awor aki un pais den crisis. Ora mi papia 21% economia bay atras, esey ta economia, pero ban trece na hende. Cuanto miles di hende a bay cas? Nan no tin trabou. Cuanto miles di hende ainda ta cobra 70, 80, 90% di nan salario? Cuanto miles di hende a bay Hulanda pasobra nan ta mira perspectiva bek na Corsou? Ke nos un pais sangrando. Anto ora e ta sangrando, nos tin wak ku nos ta para e bludumentu. Kon nos ta bin ku akshonnan konkreto riba término korto pa kuminsá aliviá? Kon nos ta ban kuminsá awor aki konsoli stabilisá e situashon, konsolid'é pa nos por krese? Ke mende awor aki pa nos. no ta motibu pa nos ban kuminsá papia kon nos bai kambia nos struktura parlamentario, kon nos bai kambia nos relashon ku Hulanda. No, ban hasi el ku Hulanda kon nos ta buiki om den situashon ku e yu Kòrsou ta awor aki. Nos mester di kada uno. Fásil bisa, ah, sí, nos ke yu Kòrsou bini bèk. Ora yu Kòrsou bini bèk, pa traha kiko? Pa traha na unda? Nan no tin trabou. Lo kontrario, hopi yu Kòrsounan tur ta bai Hulanda, ta bai asta Boneiru. Ke men di si bo ke, nan nan mi bisa esaki ta bon pa bo tine pa semper diko. Kòrsou no a stagna den su desaroyo i ta birando pober. Aña 30, bo sa kuantu hende tin na Kòrsou? Apenas 50 mil hende. Aña 50 nos a bai 100 mil hende, danki na refineria. Aña 70 nos a yega 150 mil hende. Di e 150 mil hende di añanan 70 te ku awor aki, nos a keda flat. Nos no a krese mas. Anto Aruba, Boneiru, Sint Maarten nan a dòbel nan kantidat di hende. Pasobra nan a desaroyá, nan a bira mas riku. Nos tin 50 aña paralisá. Ke men di, sí, mester bin reforma. Sí, mester bin medida. Pero no bin bisa mi e medidanan ku mester riba parti ekonomia, no, parti di finansas. Bin bisa mi kon mi ta stimulá, bòltu, restrukturá mi ekonomia pa mi stabilisá, pone ku tur hende nan pan. E asuntu di voedselbank ei, awor aki e ta bon. Rode Kruis, bon, pa nan por keda na bida. Pero Partido Nacional ta para no pa solamente duna bo e piská. Partido Nacional ta krea e kondishonnan pa bo mes por bai piska. Partido Nacional ke bai pa sòru pa tur hende, inrespekto bo ta di otro un partido òf bo ta di otro un koló òf bo ta di un edukashon abou òf no ta importá. Ta bai pa huntu e pueblo aki por desaroyá. Anto nos ta kere ku nos tin e fórmula ekonómiko, lamentablemente pa motibunan stratégiko ainda nos no ta divulgá nos plan. Pero nos plan no ta pa kuater aña. Nos plan ta pa e último 50 añanan aki kon nos ta bòltu henter e desaroyo aki pa nos por bai krese bèk. Pero promé ku nos yega enanan, manera mi a bisa, nos ta sangrando. Ki bo ta hasi ora bo tin un herida? Bo ta kuminsá pone yo limpi'e di oksigen, pone yodo, yodio, tap'e. Kuminsá bai laga bo kuminsá kana, terapia. Kuminsá duna bo kumida pa bo fortifiká, despues laga bo lòs pa bo sigui desaroyá. Ke meni nos tin nos planesnan hopi konkreto. Dag één, es mas, tur e reformanan grandi tin ku tuma lugá den promé aña. Nos no tin tempu di pèrdè. Anto no manera awor ki ta bisa ora bo ta na final, awor mi ta bai krea 15,000 kupo di trabou. No, fo'i kuminsamentu nos lo ranka sali den tur área. Un par di pregunta ku a drenta na mi dos sekondo so esa ta mi mes ta operator den e e pregunta ku a drenta ta lo siguiente Mi app ta bira e nan ta siguiendo bo app ban mas profundo si esaki Nacional tabata den gobierno na 70 bin pariba Nacional lo acepta ku e tambe a faya. Claro, Nacional tabata den casi tur gobierno biniendo fi aña 70 bin ariba te cu dos tres te cu tres aña y medio pasa te cu 2017 den mayoria di e gobiernonan den Nacional tambe ta tin keskes. Den Nacional tambe ta tin splitmentu. Ke men di si, nos a aseptá. Nos a aseptá e otro banda tambe ku Nacional tambe a prepará hopi polítiko ku awor ke a haña nan desaroyo den otro partido. Pero, si bo mester konsiderá e Nacional ku tin awor aki, tin un reorientashon ful riba e hende. Anto e bon ta ku nos ta hibando e logo awor ki ban kas bek, pero no ta pa ban kas bek ku e hendenan grandi so. Tur nos mester, pero foral e hobennan, e yunan, e ñetunan, e subrinonan, e primonan, e bisiñanan, tur ku bini ku bin join bek i nos yu Kòrsounan ku ta djafó pa bin yuda nos pa bòltu, no pa Partido Nashonal, pa desaroyo di e pueblo bek. pero ku Partido Nacional. Anto si nos ke tin algu di bisa, Lamentablemente den e lokual ku nos ta bisa awor aki, nos mester haña representashon. Ta p'esei nos ta bai hopi duru pa nos por gana elekshon. Sí, Uni dal nota punta, Ramon, sorry ku mi ta molestia bo ku no ta kontra di bo mitá, pero kiko ta voedselbank, Ramon? Aki na Hulanda hendenan ki ta biba di voedselbank, pero tambe Nan ta haña sèn pa yuda nan paga nan kas, nan awa kesina den e situashon di krísis. Kon abo ta wak esei? Tin rason, pero kòrda un kos, hopi hende no ta realisá un kos, Hulanda ta un pais riku, di shete mas grandi ku su ekonomia ta den Europa. Hopi hende realisá Hulanda ta un gigante, e ta e number dieseis na mundu ku ekonomia mas grandi. Kende un pais hopi riku. Kende si nos ke kompará ku Hulanda ta bon, pero si un realisá ora ami ta hasié hopi bia. Hulanda ta shen bia mas grandi ku nos den hopi kos. Bo mira e área, superfisie ta shen bia mas grandi. Aki nan nos tin 160 mil, nan tin 17 miyon. Nan ta shen bia mas grandi. Pero ora bo yega na ekonomia, nan ta 400 bia mas grandi ku nos. Kei nos tin un kos ku nos ta hasiendo robes. Anto ta nifiká ku nos tin ku bai, no manera ta bisa ban krese ala venezolano, ala latino òf ala chines bin aden. Ta bai ku nos tin ku krese ala Shell. Ora bo bin ku industria, ku e ekonomia ku ta hala hende, bo ta krese kuné. No pa laga hende bini tuma kuponan di trabou over di nos. Biniendo bèk riba voedselbank, Den e crisis cu nos ta aki ta logico cu bo bo necesidad pa ayudo pa cuminda ta crece. Ki men di bo mester di dje? E pregunta ta unda e draagkracht di e gobierno ta ke di e capacidad di por duna nan e mesun nivel di desaroyo, e mesun cantidad di facilidad cu un Hulanda como pais rico ta duna bo. Cu e onderstand por ehempel. Hopi di hende no sa realisá. Onderstand hopi a krese si e no a bai kasi dòbel kaba. Pero un onderstand, hopi hende ta bisa bo sí, pero bo ta, e sèn ku bo ta haña no ta sufisiente, ta bèrdat. Pero e onderstand ta un noodvoorziening, mester ta temporalmente. Na modo ku aunke bo ta haña supsidio pa koriente, pa hür, pa unifòrm, anyway, pa mucha, tur e bo platinum card di PBP, Onderstand mester ta solamente pa e hendenan ku di bèrdat no por yuda nan mes. Semper bo tin un kandidat den nos komunidat. Nan bo tin keda yuda permanentemente. Pero e onderstand mester ta un brùg pa mi ku bo di un banda, mi pone bo e otro banda ku bo por kuminsá traha bèk. Meskos ku minimumloon. Hopi hende ku e minimumloon komo komo ku ta un start i eindloon. No, e minimumloon mester ta un brug. Bo ta drenta den dje pa bo desaroyá sigui bai. E úniko manera pa nos por krese. Ta p'esei si bo mira bon tin komo a kuminsá djabou for di esun awor ki ku no tin trabou, no tin onderstand, no tin nada, ta hen kuminda, despues bai kue bo ta onderstand, bai ku bo minimumloon pa bo desaroyá bai. Ok, kosnan ta pinta ku nos ta hendo hopi reakshon tantu riba mi app di ban mas profundo, tambe app personal, pero tambe app di mi colega ya na na Hulanda cu ta bay drenta proximamente pa yuda haci pregunta. Tele kinan Gavier Kratz ta drenta pa nos hunto ban sigui. Gavier, danki cu bo a drenta. Mi sabi cu Hulanda tambe tin un cantidad di pregunta pa un persona cu no ta desconoci, Raul Chong, bon amigo di nos, pero tambe visionista. Ban wak kiko ta e preguntanan ku tin di bo banda. Ramon, go bai. Bon dag, Javier. Welkom. Danki. Welkom bo tambe esaki nos yu plataforma. Ta contento ku bo a ku bo a bo a acepta e invitacion. Um, anto ku mas ku claro bosan ta sigui bin akinan tambe esaki nos riba pagina di entrevista ku. Ramon, m'a scucha bo un tiki awor aki hunto ku Tico. Na mi bisa bo di mes mi conoce bo basta bon en bena no kere cu ta show nos ta bay pone pero loke bo a tende bo papia inderdaad no pa mi. Bo tin hopi aña ta bisa cos tan ki caba. Con nos ta bay haci hinca nan den practica pasobra keda bisa nan asina ki cada bes cu tin campaña nos no ta bay mira nan bida realidad Ramon. Con nos ta haci cos ey? Bon, e esun pa mi mas importante, aunke nos ta trahando ku hopi riba e sektor di onderwijs, mi ta ku e parti ekonómiko, lokual mi ta hopi mas versá den dje. E plan ku nos tin ekonómiko, mi ta bisa bo tur kos ta bai draai rondó di dje. Anto atrobe pa motibu stratégiko debí di elekshon mi no ke bai riba dje pasobra tur hende lo bai kopi'el. Pero den de kere pa febrüari, yanüari nos lo tin ku divulg'é den nos programa di partido. Nos punto di lansa ta ku nos ta bai revolushoná e struktura ekonómiko. Kende esei ta e punto di partida. Na momento ku bo por realisá esei, esei ta nifiká ku ori tur hende bo por hasi tur kos, ta e sobrá sektornan manera onderwijs, GMN, etsetera. Pero si nos tin keda biba, hoy ta bisa un par di kos sofelo, na un nivel ku ta riba lokual nos por afford, nos tin problema. Ke mi no ta bisando ku nos tin bai bira mas pober. Lokual mi ta bisando ku ta den ku e finansa di gobièrnu bo por saka mas ku bo ta generá. Abo no ta saka mas pabia ku lokual bo tin. Bo ta biba na e nivel ei. Pero por ehèmpel nos tin nos spanta di un presupuesto di gobièrnu kasi un tersera parti bai solamente pa salubridat públiko. Ora traha un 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 hospital, nos no ta pensa, ok, e hospital ta pa duna nos hende servisio, ban wak kon nos ta generá kuné, nos ta komé. Kei pa mi bisa bo un kos konkreto, fia sèn no ta problema, pero fia pa bo studia, bai produsí mas i generá mas ta ok, pero nos ta fia pa nos komé. Anto tin un punto krusial ku mi bin splika pueblo di dje. Mi ta kue produkto, merkansia, Hopi hende no sa. Nos ta importá, importá na Kòrsou ongeveer 2000 miyon pa aña. Dos milyar. Bo sa kuantu nos eksportá? Apenas 10% di dje. Ke meni kon nos por sigui biba den un komunidat ku nos a importá 10 bia di lokual nos eksportá na un nivel, bo drenta un supermarka, ku e ketchup, bo ta haya 20 marka, anto aki na nan nos no sa kon nos a generá divisa pa keda wanta e nivel di bida ei. Ramon, Ramon, bai yega bisa mi kos ku un bia kaba den kantor sinta un bia. Anto e kos aki tabata na 2014 òf 15 ora ku Nashonal tabata den gobièrnu. Dikon nos no a kuminsá ku e tempu ei kaba? Kon òf kon bo ta garantisá e poblashon awe ku próksimamente Nashonal den gobièrnu? So ta wòrdu Nashonal tin kuater aña pa fo'i gobièrnu. No lubidá ku Nashonal ta semper den gobièrnu. E biaha si e ta bai tuma lugá. Pasobra nos tin un struktura awor aki ku nos por dirigí mandatarionan i parlamentarionan. 2015, manera bo sa, ami ami asta a kita pia un tiki for di partido. Pasobra bo ta tin un struktura ku ya no ta partido mas, ta e mandatarionan, e hendenan ta manda, ta nan ta partido. Ke men esei a pasa den nos partido tambe. Ke men e úniko kos ku mi por bisa bo awor aki ta ku nos lo bai keda konsultá ku e pueblo. Nos lo keda, manera mi a splika orati, tin e struktura ku nuebe komishon permanente. Ken parlamentario i mandatario tin ku bin duna responsabilidat na bestuur i pueblo. Anto por ta e ta zona hopi kruel ku mi ta bai bisa. Nunka Partido Nashonal no tabata bisa kita minister, pone minister etcetera asina. E aña e partido nobo aki mi no ta exclui ningun posibilidad. Pasobra si bo tin un minister, bo tin un comision di cu onderwijs, bo tin un minister di onderwijs, comision ta bisa bo bay A, bo ta bay B, ok, ta bo ta minister. Comision ta bisa bo di dos bia, di tres bia bo faya bo ta wordo yama toch? Anto despues nos mira cu ta un solo tur bo ta, ta cambia bo. Bo ta na mi tin miedo si bo bisa mi comision. Nan aki ta comisionnan cu ta enfoca riba necesidad di pueblo. Pasobra ora bo bisa mi comisionnan cu politiconan a dera mon, ami mi corazon ta bati masha duro mes. Anto Nacional tin basta ouwe garden y te hasta algun ta bin cas bek awor aki. Con sigur nos tin cu e comision aki ta bay traha pa pueblo y no solamente pa Partido Nacional? Bo sa, ami ta hopi contento cu e pregunta, Javier. Mi ta mi ta kere den onderwijs. Den onderwijs nos tin sigur un tres pa kuater baké den onderwijs ku ta den nos komishon. Ku hasta nan ke pa pueblo sa ku nan ta den. Pero e bon di dje ta, nos tin manera, sí, pasobra nan nan tin nan nan ta establesé den sektor. Pero banda di esei nos tin un sinku seis hóben ku un par di nan ta akadémiko ku a drenta den e komishon. Anto einan ta e blend bon ku nos ta bisa ku nos mester dje. Banda di esei, No spanta, tur luna tin un partijraad. Tur luna. Esaki nifiká ku ta pueblo, hende ta bini bèk bin papia kiko partido ta hasi. Keri un di mi rolnan prinsipal den partido ta ta no pa mi bai selektá hende, pa mi a pone e struktura ku bo ta haña kondishon bèk ku hende. Nos ta primintí, anto esei Javier tendé bon, mi ta primintí ku Partido Nacional lo keda ku kontakto ku e bario, ku e hendenan. Anto si esei no sosodé, spreek mi an, pasobra mi ròl ta, si bo ta bisa bo ta traha pa hende, no awor bo saka voto, bo a bai, bo a lubidá. Kana lo no bai kana bario. Awor ki tambe nos ta duda ku nos lo bai kana bario pa motibu di covid. Pero si lokual nos hasi, den e sistema amerikano, nos a tene konsulta ku manera ta siña mera ku municipalities, municipalities consultancies. Kende ni nos ta bini bek den bario bin keda konsulta. Pasobra ta pa e hende bo ta hasié. Un ta pa partido, un ta pa e minister. Si bo ta traha pa hende, di ku e noodwet. Bo por ta para djariba ta dikta kiko mester ta, anto bo ta tene konsulta ku hende. Ta debí di sierto desaroyonan a ahustá e noodwet. E kos ei ku Partido Nacional di dje, mi mester ta kouteloso, pasobra bo tin ku bai forma un koalishon, mi no ta mira Partido Nacional ta bai kue sweep, ku ta kue mayoria, bo tin ku traha ku diferente otro partido. Pero un kondishon di nos ta, nos tin ku bai bèk e hende. Un kos si nos lo hasi, e simple primitivo, nos lo kambia hopi lei, Bendementu di patriotismo, patrimonio nacional sin bai parlamento ke kos ai, lo no sosode mas. Pasobra nos bai kambia e leinan ei. Tin un punto ku mi ta mas interesá, tin un punto mi ta mas interesá na tende boso opinion riba dje, ta sanshon pa fayonan di politikonan, fayonan di finansiadornan di partido, sanshon. Kon Partido Nacional ta para pa esaki? Bo por bisa mi masha bunita worde ki nos den un situacion crisis mundialmente, covid, pero Corsou a conoce hopi comerciante ke haci hopi malu na Corsou, anto al final nan a get away semper bay cune, keda sin paga colecta, keda sin paga SVB, bati bankruta, haci masha cos mes, anto nan si ta keda biba, anto e trahador ta keda ta keda den den peliger. Kon Partido Nacional ta bay atende ku esakinan i tambe politikonan ku tuma desishonnan ku ta kontra di komunidat pa sanshoná nan? Sí, nan mi kuminsá ku esun promé ku komersiantenan. Einan nan ta esun doló. Nos ta kere nos partido ta un di e partidonan di mas pober ku tin awor aki. Pasobra nos Serio? no tin e No, pero bo no komersiantenan. gaña mi, no gaña Sí. mi. No, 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 Bon, no. ami ta bisa bo, si mi bisa bo aki Javier, nos tin 52 mil riba nos kuenta di banko, lo bo no kere. Ami ta bisa bo e bèrdat. Ta e sèn i nos tin. Nos ta trahando pa nos por yega na sèn. Pero lo bo spera kon nos ta trahando riba dje. No ta e partido ku ta bai bisa bai habri banko. Pasobra nos un ke keda debe. Anto lo bo mir'é tambe. Pero biniendo bek, no ta bai pa partido. Bo prome pregunta komersiantenan, si tin un kos ku nos ta bai hasi ta e e reforma di belasting, nos ta bai di nos parti idéntiko na Hulanda. Ke men di nos lokual nos yama moral di belasting ta hopi abou. Esaki signifiká ku si bo bai apliká e mesun sistema hulandes, bo tin ku bai subi bo moral. Anto si bo sa bon kon sistema hulandes ta traha, ta nifiká si nan ku faya tin ku drai p'e. Esei ta pa lokual ta trata belasting. Pa e mandatarionan, manera mi a bisa bo aworati, ami mi tin masha problema, por ehèmpel mi tin ku esun di Kenepa, hopi problema. Bo ta bisa, no, ta e mesun kontratista ta ku e sèn, e mesun kikiki, etsetera. Ta gewoon kapitaalvernietiging drástiko tin. Den nos geval, Mi ta bisa bo partido, muy probablemente, si bo ke scores, duna toegang ontzeging un kandidaat di ambtenaar, bo tin duna toegang ontzeging di mandatario tambe. Anto bai evalua e totalidat. Anto si nan tur por a bin bek, nan ta bin bek. Pero no ku abo komo mandatario ta keda sinta, anto ambtenaarnan su ta bai kas. Kende, esaki ta un ehèmpel ku bo mester puntra, Partido Nacional lo bai evalua Partido Nacional ta bai trata tur hende igual. Dus esaki nifiká ku nos ta bai evaluá ki ròl abo tambe a hunga den e parti aki. Ta p'esei lo bo bai mira un bestuur helemaal lòs, ku no tin hendenan ku ta bai subi lista, no tin hendenan ku ta mandatario den bestuur. E mester ta algu totalmente lòs. Mi ta masha gana di mira struktura di. Masha gana di mira e mes. E ta E ta un zona awor tur ki ku nos tur. tin e. Nos tin mesora E awor ki e ta, yuda. Ma bon bini na un di nos juniors nan, Gwendel, di nos amigo di hoben, ku ta bai ta konstantemente serka mi amigo Gavier. E ta bisa ku ta Partido Nacional ta e e salbashon di pueblo. Bo por spesifiká esaki pa mi? Un felis dia tambe pa tur hende. Mi ta contento di mira e, e cara dan Javier, señor Tico, Ramon, presidente, ante mer Dragon. So, um, mi ta contento sigur di e experiencia ku e tin den organisacion y lo cual ku Partido Nacional a bini ta mustra sigur awor aki bo ta um, mira un diferencia si bo wak tur e otro directivanan ku tin den partidonan na Kòrsou mi ta kere niun no por para ban di Partido Nacional awor aki. Antes e ta duna un señal so kaba di um, e konosementu, eksperensia, anto no solamente tin ku bisa salbashon. E no ta bai pa salbashon, e ta bai ku e pueblo mes mester ta su salbashon. Pasobra Partido Nashonal ta un plataforma, e ta un vehíkulo ku tin 72 aña di eksperensia, pero semper ora bo a mira Partido Nashonal den gobernashon, e ta para pa su nòmber. Bo tabata tin hendenan di bo mes ku ta pone i ta ku ta traha den e kapasidat pa su pueblo. Anto esei ta Partido Nashonal. Ora ke ami mes ta den e e trayekto, mi ta kue e trayekto ku nos tin hopi transparente, úniko ku Partido Nashonal a bin kuné den forma ku tur hende mester postulá nan mes, òf laga nos bisa, postulá nan mes pa subi riba lista. Anto e e e e e formulashon aki ta un formulashon ku bo no ta bin mira di otro partido, por ehèmpel. Te men e no ta bai pa si ta tin hende kaba wou primintí ku algu, no, e ta bai pa laga nos tur ban, si nos ke traha bèrdat pa e komunidat aki, ta transparente den e forma kon nos ke mira kos, kon nos ke traha ku mi ta pone, mi ta pone mi mes na disponibilidat kompletamente habrí. Pasobra yenda papia yen kos ku Gwendel tin un number kaba ku Gwendel a drenta nashonal ku number etcetera. E prueba di e transparencia aki di pas por ehempel solicita mi mes traha un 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 acting mi por ta riba lista ta bisa ku so kaba ku e manera ku partido nacional bin ta hasi kos ta diferente. Ke bon, mi Pero tin un di pregunta pa bo. kurason ku Sí. Mi tin un pregunta pa bo, Gwen. Mi tin un pregunta pa bo. Pasobra mi mir'é ku Danny Ruiter Bye bye. a kono ko a komuniká esei ku Gavier ku awor nos a komprendé awe e ta sali for e partido, pero fe ora el a move ami a saka un red flag riba Danny. Mi a bisa Gavier tambe dikon. Pasobra tin un palabra spañó ku ta bisa ingreído. ku ta kore serka di arogansha, ku ta patronizing. Bo ta haña ku abo tambe tine, pasobra riba bo app bo ta pone genius. Mi ta haña ku bo ta hasi hopi halag, halagamentu personal ku ta bo ta salbashon. Anto esei no ta sirbi e kousa. Ki ta bo punto di bista riba esei? Segun Wow. dia, dame pone esei aki. Wow. Dia bo join Partido Nacional, un ta Partido Nacional a saca un comunicado. Ta abo saca un comunicado bisa, hey, Partido Nacional, keda contento pasobra Gwendel t'ei pa salba bo sa. E, e pensamento ta corecto, Wow. no? Esei bo ta radia. No, no. E no ta korekto, anto por mi komparashon tampoko no ta korekto. Anto mi ta kere tur hende por bai bek mes tambe mira, mi tabata tin un debate, por ehèmpel, ku e kabayero, anto mi, um, kabayero Danny Ruiter, anto mi ta bisa ku kada ken tin nan manera pa yega Roma. Ami ta un hende ku tur hende konosé mi. Mi no djawe mi a nase, mi ta konosí kaba den e e esenario ku semper polítika ta mi pashon. Anto, um, Genius ta mi nòmber di mi kompania. Ora despues ku mi a drenta polítika na aña 2016, tur hende sa ku um, tabata un di e hendenan ku a haña mas sla mas duru, pasobra ami a eksperenshá kiko tabata Covid fecha tempu. Pasobra nunka di mi bida, sin a hasi nada, sin hòrta, sin nada, mi a eksperenshá kiko ta wòrdu kitá for di trabou op staande voet. Anto, pasobra mi a drenta polítika. Ora ku mi a sali for di e esenario, um, mi mester a re reanudá, rekonsiliá ku mi mes. Anto einan um, e, e, e konsepto Genius a nase ku ta un creative consultancy. Anto ta p'esei mi app ta un app públiko, ku ta mi app di mi kompania, dus pa mi mes. Anto pasobra mi ta un self-employed. Mi no tin hendenan ku mi no ta ku mi ta traha kuné den dienst pa ami, pero sí huntu ku mi. Dus mi ta hasi huntu komo consultant mas proyekto ku otro hende. Entre nan, por ehèmpel, tur hende sa ku ami ta consultant di Samira Rafaela na Parlamento Europeo. Esei ta un di e kosnan ku mas hopi hende sa, ku por ehèmpel di esei. Pero e e e e hecho di ingreído, arogansia, ami no por sinta den sapato di niun hende. Anto un kos ku ami sa ta e hende ku konosé mi sa ken mi ta. Anto mi mi te aki den nan pa sirbi. Mi no a drenta un partido nashonal pidiendo nada. Mi a drenta partido nashonal pasobra mi sa riba e historia i tur lokual ku m'a lesa i tur lokual ku m'a analisá despues di tres aña i mei di sali for di un partido nobo, un partido ku ta tin hendenan ku eksperensha ku no a bin buska mi, ke mi a trobe. Anto den tur e otro partidonan su ofertanan ku mi a haña, skohe i balsá, no mi so, huntu ku mi famia. Mesun kos a pasa awor aki atrobe. Gwendel so no a drenta Partido Nacional di Pueblo, manera Gwendel a drenta un di juli, Gwendel su famia a drenta ku Gwendel. Pasobra het gaat niet om Gwendel. Het is meer dan Gwendel. Anto, Ta bon ku bo ta bon ku bo aklar'é. Mi ta bisa bo tambe dikon. Pasobra Javier sabi ku na Hulanda nos e proménan ku ta tin e konsepto promé ku NOS a bai internet nos tabata Nos TV ku hende ta lesa NOS TV ku nos ta hunga ke wega ku nos tambe ta drenta eso ku Tweede Kamer. Dia m'a entrevistá Gerrit Schotten ku rèspèt komo promé minister. E echo ku el a bisa na su despues di e entrevista su di dos diskurso den Antillenhuis ta ku na su 45 aña lo e retire, red flag. Red flag paso bida ta pone ku hende mester kima etapa. Anto ora bo hasi e statement ei nanan, e statement ei ta bin bek, bin hònt bo. Awor ku el a pasa 45 aña, e no a retirá, el a yega den kontratiempo, ta awor ta e rekuperá. P'esei mi a hasiba e pregunta ei, pasobra ta mesun pregunta ku mi a hasi di Danny Reuter. Awor Danny Reuter tin dos partido ku el a bandoná. E hendenan, mi amigo a manda bisa mi, lo ta Covid krat a kue pasobra Gazan tambe a kore sali for e demokrat i awor aki ta sin partido i no ta bai den un partido i Danny tambe a kore sali for e demokrat. Pero nos ta investigando pasobra tin un kantidat di kos rondó dje esei, dikon Puki a sali for e kèmp, dikon a lanta komun, dikon Puki a bai den komun, dikon Danny no a logra tuma kontrol di demokrat, dikon Danny no a tuma Puki no a tuma kontrol di Loke mi ke mustra ta ku hobennan mester No ta nacional. Si, si, pero e punto ta mester ta cuidadoso mi sa ku bo ta talentoso, pero e punto ta ku e show ta show di nacional. Ami ta bin bek na Ramon. Komo sa ta hasi sigur ku awor ku bo ta mira un bon kandidato postulando, e punto ku ami ta mas kuidadoso riba dje Ta tur e lobbiistanan ku nunka, ku hopi bia ke keda skondí, anto ku nan ta bisa bo finalmente ta mi ke bira minister pasobra ta mi ta salbador di Kòrsou, pero mi no ta konfia si di bai e elekshon ni join un partido. Komo ta den deal ku esaki? Señor Ramon? Ramon, esei ta pa bo. Wak, ami por bisa solamente un kos. Nos tin un bestuur awor aki di diesun hende. Anto, awor ki ta papia di Gwendel, mi ke pidi un tiki pasenshi, dia diesocho nos lo ta e prome partido kasi sigur ku lo bai saka nos lista. E trayekto ku nos a bai, e prosedura ku nos a skohe kinanan, ku tur hende por aplika via di un link etsetera. Klaro ku nos a papia ku sierto hendenan, nos a papia ku hendenan di otro partido tambe, nos a papia ku mas hende etsetera pa nan solisitá. Pero no ta partij bestuur mas. Ya tin un verkiezingscommissie. Um, nos hende bieu den dje, un farumitri, pero nos un mimi ku lo ta responsabel pe lista ei. I nos tin, por ehempel, un otro profesional, dokter di strategic management, ku tambe ta esunnan ku lo bai formul'é. Si lo bo mira Gwendel Natural den e promé diesnan, esei bo bisa fecho bo. Pero banda di Gwendel lo bo mira hopi kara nobo, hopi hoben mas, etcetera, bo ta bisa, bon, Ta Partido Nacional esaki ta pasobra Nos a skohe, mas ku dor di bisa, nos tin 70 aña di trayektoria, pero e último dos añanan aki kasi mi ke bisa ta un partido nobo nos tin. Ku nos mester a reedifiká, restrukturá ku tur e renan. Anto no lubidá, ora ku ta un partido bieu eskinki, hopi di nos hende grandinan a bai laga nos. Kòrda ku un Rufo no ta ku nos mas. Kòrda ku hopi di otro hende grandinan a bira hende grandi. Si bo mira e kantidat di hóben ku ta moviendo awor den partido, enan di middle age, ami mes a konsiderá mi a pasa tempu kaba, ku ta biniendo lo bo bai keda sorprendé. Kende un tiki pasenshi, dia 18 di desèmber aki partido su lista lo ta kla. Ok. Na mi hasi un pregunta riba, Tico, na mi hasi un pregunta riba e pida ku Ramon a bisa aki. Ramon, nos por konsiderá ku e hóbennan aki a join e partido danki na e cara di Gwendel Mercelina cu a anuncia su mes como miembro di Partido Nacional. Nos por considera esaki Gwendel ta e trekker awor aki pa hopi hoben bin join e partido? Claro, Gwendel tin su influencia y Gwendel mes ta trekker di e laga mi mele jongere raad. Pero banda di Gwendel, pafó di Gwendel, um, Riba kabes di Gwendel, nos a reklutá yen hende, anto Gwendel mes lo bay keda sorprendé di sierto hendenan ku ta riba lista ku e mes no a mira nunka, ku e mes no sa di dje ta den su grupo. Kiwendi e movishon ku ta tin, manera mi a splika atrobe, nos tin 13 werkgroep. Kada un werkgroep tin entre seis, shete pa dies, bint, diesinku hende. Ta un moveshon a bini, nos a traha hopi ketu, nan tur a bini ku nan famianan. Mi ta kere un ehèmpel, Win Mogen por ehèmpel. Win Mogen ta un di e pilarnan antes pa Dòkter Stein pa partido. Pero ya Win Mogen tin diferente yu profeshonal, hurista etcetera ta traha na kantor. Ami lo ta tin gana di tin un di nan riba lista, pero pa motibu di e arte di nan trabou tin hopi werkgevers, banko, consultancybureaus, advocaten, kantor no ta permiti nan subi lista. Pero nos lo a mira nan tambe. Ke mi ta duna dis un ehèmpel pasobra ta hopi mas lo bin. No kere ke lista lo ta hoben so. No kere ke lista lo ta hende bieu so. Nos lo buska un balansa. No kere ke lista lo ta hende hòmber so òf hende muhé. Protestá. Hende bieu no. Hende bieu no. Despensa, hende grandi, manera ami o mas grandi. Danki, danki, danki. Kende lo tin un balansa den dje, anto bosan lo mira hopi kara nobo tambe di otro partido, ku bosan lo bai bisa, wow! Pero un tiki pasenshi. Ramon, Ramon, Ramon. E lo ta kondusí famia. Dame chance. Ramon. Significa demostrar armamento di partido. Você vai de fórmula bieu di pirámide de abou vai arriba. Você vai back ne fórmula aí não. Você vai back ne fórmula de vai pirâmide de abou vai arriba forma e base den tur e barionan caminda eigenlijk e rol correcto di lider di bario lo bay tuma lugar? Digo, bo ripiti e pregunta, internet ta cayendo hopi. Ah, bo, bo internet ta Ke decir, a mi ta reconociendo cu bo sa bay back na base, ke decir di no bay campaña, sino construi e partido for di base, saliendo for un piramide di bo hendenan, caminda nan ta den nan nucleo di bario. Asina bo sa arme, esey ta nifica cu bo sa lo tene cuenta cu e bario den e proyectonan economico. E skibi e preguntanan. Uh, Javier, 30. Mi ta skibi e pregunta. Ramon, Ramon su internet ta pega. Wendel, abo si tei? A mi te, a mi te, mi sa si a mi, pero bastante. Abo sa, abo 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 tur. Si, si, si. Bo ta pregunta ku Tico hasi ki gana bo por kontest'é abo ku bo san a bai hopi den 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 barionan pa kuminsá konstruí djabou bin ariba bèk? Wendel, Wendel a me pega. No, no, mi te. No escucho bo pregunta, Javier. Mas si bo pregunta ku Tico a hasi, ku si de verdad bo sa bai den barionan pa kuminsá konstruí djabou bin ariba bèk. Entre otro, ese, wak, e tempo ta di, diferente. Anto sigur awor aki tambe ku COVID, nos um, strategia ta hopi. mas otro i mi atrobe ami ta nobo den Partido Nashonal, anto mi ta konosiendo e kultura, anto manera presidente mes a duna tambe ku manera ama drenta dia un di yüli mi a sòru pa laga nos bisa revitalisá un grupo ku a bira e Hubentut Nashonal ku tabata ta e e e e ala hubenil su su lokual ke tabata ta. Anto nos a yam'é Hubentut Nashonal ku e proseso nobo. Pero pa drentamentu den bario e proseso ta kompletamente diferente pasobra e kontakto no ta manera antes. E kontakto tin ku bira muchu mas close, anto esei ta e lokual ku sigur huntu ku lider di partido señora Ruthmilda Laroni Cecilia kual sigur for dentro ku el a bira lider di e partido bo ta mira ku e konosementu tambe ku un lider legendario manera señora Maria Liberia Peters su konosementu di di komunidat i tur i tur e otronan ku t'ei a yuda pa laga nos bisa pave ways back pa unda nos mester ta den e barionan pa ban revitalisá bek e lidernan di bario, nan famianan, e e hendenan ku tabata ta asina importante di primera ora pa Partido Nashonal, pero no lubidando riba e parti di kon e generashon nobo tin ku haña oportunidat pa krese den e den e e e e plataforma, e vehíkulo di Partido Nashonal. Ke men di E ta e ta un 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 tempu nunca bisto, sigur ku covid, anto tambe pa proteha Partido Nacional mes tambe nos a eksperenshá kaba miembronan ku a haña tèst positivo pa covid, te men tin ku ta hopi mas kouteloso kon bo ta proseso ei, pero semper ku e e dinamismo, ke men nos tin reunionnan via Zoom awor aki hopi bia, anto mesun kos. E tempu ei tabata underground, por ta den kushina di hende, awor ke ta underground online. Tico, bo mic ta di mute. Tin un pregunta pa Gustavo. Tur hende su deseo ta pa drenta politica pa haña stoel. Niun hende no ke drenta partido i keda dies aña riba lista so. Tur hende si eksishon ke subi lista pa e por yega na sierto stoel. Dus si ta dado kaso e ta hasi na su estilo lo mi no tum'e na malo paso Como hoben hoben e ta un gai hopi alegre. Pa laga mi ta duidelijk, ami conoce Wendel su tata masha masha bon hunga softball cune, ami tin mi tio Wendel, kesi mi ta masha orguyoso cu su yu a profila y a mobilisa hasta e campaña di un persona yu di tera cu ta den un area posiciona na Europa. Mi pregunta ta ta un pregunta como es critico, pasobra e programa aki ta haci pregunta critico, mescos cu e siguiente, Di kon bo bai laga frente? Nan di frente, bo ta ta imane un freyashi ku frente promé ku bo bin akinan. Laga nos saka esei mesora fe alto. Bon, e mi ta tin freyashi ku tur hende. Mi bai kama ku ku niun ku no ta Partido Nacional. Kemente? No, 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 no. Kasi bo ta ser ahorita. Si no, ta si ta realidad. Nan a hasi mi lider di yen partido. Nan a hasi mi, pero ami sempre a bisa. Mi no ta kere den liderazgo autokrátiko den e pais aki. Niun lider ku a bini autokrátikamente kai riba e pais aki no a wòrdu apresiá pa e vishon i e manera ku nan ta hinka nan mes dilanti. Bo mester siña djabou. Niun yu no a nase ta kore, nan a nase ta gatia. Anto ta p'esei mi a bisa tur hende tin diferente manera pa yega Roma. Anto ami ta kere fielmente ku e manera ku ami ta hasiendo mi no ta mi no ta pa semper. Ami ami ke men mi sa ki dia mi ultimo dia ta. Edat awendia ta ta un number, sigur sigur. Pero e manera ku mi ta trahando i semper bai hende ku konosé mi. Anto ami ta bisa kon google mi, ya bo por wak tur kos. So ami ta un hende hopi transparente den esei. Bo ta mira fo'i ki tempu i unda mi ta bini um, den politica. Ku politica ta un kos ku ta gewoon, e ta mi proposito, pero e no ta mi karera si. Esei mi a realisa. E ta mi proposito. Ke men kiko ku ta ku tin ku pasa. Unda ku mi bai, e komunidat si e ke bo, e ta vota pa bo kaminda bo ta. Ta korekto, bon punto, bon kontesta. Um, pero mester así ku sí. Es decir, ta frei bo frei. Sí, no, vale la pena. Frei so ma. Nee, ma ma prim koso besi. Yes. No, tami digo, tami, tami. Ah. Okay. Tama siya screen aqui, pero net. en ke abri, hombre. Ta Gwendel mi bai Google i nos wak. Gwendel, e pregunta clave pasobra nos a ofrece Nacional meskos ku otro partidonan pa nos basi un special. E special ku nos ke bay hasi ta ta kon bon nos konosé e figuranan di pasado i den e kaso akinan Doctor Moises Frumencio da Costa Gomez. Kiko ta e kosnan? Nami sinku punto di ku a impaktá bo ku finalmente e filosofia e vishon di hasi ku otro manera bo ke nasi ku bo a konmové bo ku ta akinan ta e partido ku bo mester a skohe. Den e sentido di e sinku kosnan ku Doktor Moises Frumencio da Costa Gomez hasi? Si. Ku a konmové bo? Bon, un di e kosnan primordial ta e ta arkitekto di outonomia. Dus arkitekto di statuut. E lei di mas importante ku ta protehá nos te ainda, asta ku nos ta tròmel na dje, pero e lei di mas importante di Reino. E hòmber ki ta arkitekto di dje. E palabra statuut ta doktor a bini kuné. Doktor ta un hòmber ku a nase humilde di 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 laga nos bisa di di un pueblo di un di un kas masha humilde bira un doktor den staatsgeleerdheid. Anto e e e e hòmber aki su karisma, su sabiduria di kon pa a konektá tera, laga nos bisa, habri oportunidat pa pa nos yunan di Kòrsou pa keda pensa riba ku pa bo por forma e pais aki bo mester por eduk'é. Anto si bo no eduk'é bo no por form'é. Mi por mi por mi por mi por mi por papia hopi di dje pasobra e e e foral e tres lunanan ku mi tabata na Hulanda mi a bai profundisá mi mes asina mas tantu den e konosementu lesando su thesis Het Wetgevend Orgaan van Curaçao. Ke men un hende ku por a para e tempu ei kaba diseñá kosnan ku awe te ainda pasobra e ta e hende ku a bisa nos ta haña solamente e mitar di loke nos a negoshá p'e. E sobrá nos mester keda tra p'e. Apesar di tur esei, komunidat tabata vota pa Partido Nashonal gana elekshon, pero dieseis aña largu nunka e no a goberná den e parti sentral. Anto, kon bo ta kere e ora ei e por a sigui traha riba e konkretisashon di e partinan ku e komunidat su outonomia ta tin mester mas di dje? Anto ami ta kere ku si mi por kana den e stapnan aki, pero keda konsiente, komprondé i tambe hinka e e formato nobo di Partido Nacional, pero tambe semper keda corda di unda nos ta bin, pasobra pasado ta importante pa bo por compronde, asina mi ta biba den e presente pa mi por diseña mi futuro. Pa ami esey ta e cos importante, anto asina ami ta biba. Dus, m'a duna mas ku sinku punto sigur di kon doktor ta importante, pero ta doktor tambe a sigui krea e lider nos ta mira awe. Partido Nashonal ta e partido ku ta universidat di politika di Kòrsou. Ke men, si mi ta ke siña kiko ta politika, mi tin ku Partido Nashonal. Ok, Gabriel. Si, ami ke, pasobra mi tin ku mi tin ku sali un bei pa mi por prepará pa siguiente programa. Shonnan, ora nos kaba ku Partido Nacional aki mas aki ratu mitar di unu na Kòrsou ku ta mitar di shete na Hulanda. Nos ta bai tin Jason Scholz, otro hóben mas ku mi ke kòmbersá ku riba e kosnan positivo ku e ta hasiendo. Ke men di ke bo san join nos aki ratu. Anto mas despues nos ta bai tin Bertha. Anto Bertha bisa mi koba den Partido Nacional ku mi Ramon warda bo kurpa pasobra ta bin poko kos pa bo. So bo a tira un kos awor ku mi no a gusta Ramon. Bo sa bo konosé mi muchu bon Bo no por bisa mi, bo no por benta kaminda ami ta ku tin hopi kos pasando kiso mi ta bai koba mesora. Ramon, mi ta na un chèns pa bo menshoná un dje nòmbernan dje hóbennan ku ta riba riba lista. Bo ta hasié òf porque ami hasié? Ramon, bo le pega. Bo bo tin mag di hasié. Ami tin ku respetá e prosedura. Mi di, no, bo tin mag di hasié. Ami tin ku respetá e prosedura ku verkiezingscommissie tin bai kami. Si mi sa di tur enan ku ya a solisitá, mi so sa di dje, ta mi ta beheer e lei, pero lo mi pas'é riba verkiezingscommissie. Dus e no ta étika pa mi kompartié ku bo. Kuantu periodista bo tin ku bo a kombersá kuné pa subi lista, Ramon? Periodista, sero. Ami, sero. Ah, abo sero. Awor, nan mester otro manera. Kuantu periodista Partido Nacional a kombersá ku ne pa subi lista? Mi keda keto. Bo por ripití e internet ta hopi vervelend. Kuantu periodista Partido Nacional a kombersá ku ne pa subi lista? Kuantu Ku ami sa, ami sero, e dos hende ta papia ku ku miembro, antes ei tabata Mimi ku ami. Anto Larmonie a papia te asina leu ku mi sa, nos a sema ku otro, ku sero miembro di periodista, sero miembro ami tambe a papia kuné. Ok, ke men rumornan ku ta Awor kore ku. kombersá, semper ta kombersá ku pero no pa subi lista. Ya. Ok. Javier, thanks ku bo ta tei. No, wara, wara, ke men e rumornan ku ta kore ku mon, bo sa papia kuné no ta kuadra anto, Ramon. Ku nos a papia ku, sorry? Germon. Mi no sa si nos lider por a papia kuné, ami ta bisa bo, ami no a papia kuné. Ata un pregunta aki. Dikon hende mester vota nashonal? Pasobra nos e diferencia. Pasobra nos lo ta e soldat di nos patrimonio nacional. Wak, bo sigui mi problema ta kuné? Nos tin awor un situacion na Kòrsou, ku partidonan gewoon ke bende nos patrimonio nacional. Pero e otro un banda e ta hasi nada pa bo duna e pueblo pa e por generá mas. E otro un banda, lokual si nan ta hasi ta, Ya, ban bin ku un noodwet pa den bigera ku mi ta supres e pueblo. Pero no bisa bo kon mi bin laga e pueblo desoreá. Ken ku Partido Nacional bo tin un un partido ku lo bai sali atrobe mi ta bolbe aksentu'é pa e hende. Mi no ta bisa bo ku nos lo bai kambia e noodwet òf trek in. Un kos si, nos lo revisá. Anto si mester di kambia aspektonan den e noodwet, nos lo hasiel. Pero e otro un banda, locual cu sí mi ta garantisa cu nos ta bay haci ta, si nos tin cu bay pa cambia of ahusta nos areglo di estado, staatsregeling, cu nos ta defende nos patrimonio, cu bo mester bay parlamento pa ora bo tin cu bay bende algo di pueblo. Of, por ehempel, bo tin un Fair Trade Authority, bo ke krea un monopolio den telekomunikashon. En bes di Fair Trade bisa bo, bo tin ku wak pa bo krea kompetensia, e tipiko esei Partido Nashonal ta para p'e. Kei nos ta para pa e servisio, e kalidat di bida den hende. Un bia mas si, no kere ku meneer Javier ta bisa ta kuk en ei. Pasobra si nos tin ku bai pone e pechi kologá ku mi nos por yeg'é, ta nifiká ba sierto nivelnan den sierto áreanan e lo sosodé, pasobra nos no por saka mas ku nos a generá. Ta p'esei nos a focus riba subi produkshon, subi generashon, ora bo por krese. Pero no manera nos a hasi último dies aña, inkluso Partido Nashonal Financiá tur nos importashon ku fiansa. No, nos lo bin bei. A la liña esaki tin. Bon, Terry, Gwendolyn, mi tin pregunta pa bo como hoben. Um, ami no ta hoben, mi tin 68 aña, pero mi tin un problema serio ku tur nos mal negociadornan den gobierno ta negociando minimum loan pa nos hendenan. I vooral pa nos hobennan ku nan ta kuena ku kaska i bakoba. Kon Gwendel ta bai vigilá pa nos profeshonalnan hóben haña loke ta korespondé na dje, sea komo trahadó òf komo doño di empresanan totalmente inovativo nobo ku ta permití nan den nan bario ainda gana mas? Ta kreatividat i kurashi mester tin esei. No solamente esei, nos tin ku ban tambe na e realidat ku un hóben awor ki studia, un young professional, pa bo por dun'é oportunidat, nos ta, laga nos bisa, mina su posibilidatnan so kaba ku un studieschuld. Nos ta mina su posibilidat so kaba ke por yega, por ehèmpel, na un hipoteka. Dus einan ta puntonan kardinal ku nos mester krea, nos Partido Nacional pa crea oportunidad pa e hoben tambe por desaroya y crece pa e por carga pasobra si e hoben ey no por bay carga e staatsschuld nos ta sigui ta sigui crash pasobra bo ta haña bo den anto e vergrijzing ey nos ta mira tur caminda pues Oportunidat igual mester sosodé. Anto e no ta bai solamente pa e grandinan ku tambe mester keda reeduká nan pa nan por komprendé un proseso ku nos ke inová. Ke men digitalisá, di tin ekonomia digitalisá, etcetera. Òf no solamente esei, un gobie un e-government. Nos mester sòru pa kana e kos aki den igualdat, huntu kaminda ku e hende di bèrdat ta sentrá, no solamente pa e edat, pero tambe pa komprondé kiko ta mi doló. Ami komo den e grupo di mi generashon, pero tambe generashon di Tico, generashon di Javier, generashon di Ramon. E awor mi ta mira, nos generashonnan tur ta diferente, pero e ta e ta e ta igual, anto no solamente basá riba edat, pero tambe pa género. Pasobra hende muhé den e pais aki, sigur ku Covid a wòrdu masha hopi mes afektá. Masha hopi mes. Pasobra hopi di nan ta mamanan solitario na kas. Dus mester por balansá tur e kosnan aki pa huntu nos yega na e e solushonnan nesesario. Ora bo bisa huntu, kidao bo bisa hashtag huntu. Pero mi tin un video. No, no. Awendia tur hende tin miedu di tur tipo di palabra, pero doktor a bin ku nan tur promé kaba. Sí, korekto. Mi ta pasa un video anto e tin un mensahe su tras. Anto despues mi ke Hey, ami ta sign off. Ok, bon, danki. Bon, te despues. Kuminda, kuminda Vic. Mi semper ta ward'é den mi kampaña. Tapesei mi pueblo canta, abri bo corazon y expresa bo mes. Tapesei mi pueblo canta, abre poesia escondida den bo alma. Un pueblo cu ta canta. Ta un pueblo sano, ku melodia den su ser, e ta kura su mes. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo sano, ku melodia den su ser, e ta kura su mes. Ta p'esei mi pueblo, sana bo mes. Demostra bo mes ku bida ta alegria. Ta p'esei mi pueblo, sana bo mes. Demostra bo mes ku bida ta alegria. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo fuerte. Un pueblo ku ta kanta. Di un futuro, un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo fuerte, un pueblo ku ta kanta di un futuro. Ta p'esei mi pueblo lanta para, kere den bo mes energia. Ta p'esei mi pueblo lanta para kere den bo mes forsa. Pueblo ku ta kanta, ta un pueblo ku ta biba, un pueblo ku ta biba di un mensahe. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo ku ta biba, un pueblo ku ta biba di un mensahe. Ta p'esei mi pueblo kanta, habri bo kurason i ekspresá bo mes. Ta p'esei mi pueblo kanta, abre poesia skondí den bo alma. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo sano, ku melodia den su ser, e ta kura su mes. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo sano. Ku melodia den su ser, e ta kura su mes. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo sano. Ku melodia den su ser, e ta kura su mes. Un pueblo ku ta kanta, ta un pueblo sano. Ku melodia den su ser, e ta kura su mes. Un pueblo ku ta kanta ta un pueblo sano. Si, un pueblo ku ta kanta ta un pueblo sano. Henry Senior ta punta, Kiko Nacional lo hasi pa gana e konfiansa bèk di siudadanonan ku último añanan a ser lubidá kompletamente, hibando den pobresa i una kai será pa sòldo di trabou? Su úniko speransa ta ku tin mihó bida pa su nietonan. Kiko ta e speransa, e kurason? Mi ta ripití, mi ta ripití, Tico. Mi ta ripití lokual nos a bisa. Promé, promé kos, Tico, ta den e krísis aki stòp e bludumentu ku tin. Pareu nos tin kuminsá mesora ku trayektonan pa krea perspektiva bèk, krea kupo di trabounan, tantu direkto, término korto komo término largu. Anto lo no ta algu fásil, lo ta algu difísil. Pero mi ta kere pa otro luna ya kaba, fin di otro luna nos lo divulgá nos plan. Anto e pueblo lo komprendé kiko nos lo bin kuné. Yani nos ta konsentrá riba un kos, krea kupo di trabou na modo ku nos por duna nos pueblo bèk e bienestar. Nos ta kere firmemente duna bo bo kos di hasi pa bo generá. Anto eenmaal bo ta generá, klaru bo por yuda take care di tur e sobrano ku no por generá. Kòrda ku nos tin hende desabilitá, kòrda ku nos tin hende grandi, nos tin hende penshoná. Ta nos tin ku take care di nan. Úniko kos mi a bisa bo, Nashonal ta bai pa krea trabou. Krea perspektiva bèk p'e hòmber. Esei signifiká ku riba e parti soshal nos lo move, anto pa mi no bisa algu ku mi no a lubidá ètòl. Den tur nos seshonnan, edukashon a keda bini bèk unu tras di otro. Tur kos nos a keda dal den edukashon. Mi por bisa un fecha awor, Nashonal ke bai pa nos haña edukashon di ochor pa sinkor. Kende nos ke kambia e sistema ku nos ta bai en skol, mi ta hari un ku saka e peri e pare e ouder, e mayor sali bai busk'é, no. Tanto tur hende sa di diesdos pa sinku òf dos pa sinku, tur hende sa kon pa hasi. Anto kon pa realis'é, esei nos lo bin uné den nos programa. Mi ta disidí na un punto, pero vários di otro puntonan ku nos a disidí para ketu pa nos bin ku e reformanan realmente pa e pueblo. Pero mi tin bisa, no solamente e grandinan bin kas bèk òf ban kas bèk, tur, hóben i tur, pasobra ta e úniko manera ta si nos saka, nos gana elekshon, nos por haña sosten di e otro partidonan den koalishon pa nos realisá nos planesnan. Pero lokual ku Nashonal no a hasi den sinkuenta aña den forma parti di gobernacion di e otronan, awor aki nos lo bay hasi nan, pero cu plannan concreto. Na mi bisto mas di economia. Corsou su economia no por draai sin un refineria. Ken sea bo bisa nos tin bay pa energia alternativa, pa proximo dies, diesinku aña of mas, mester di un refineria. Kei Nacional ta para duru duru pa pone e refineria ei operashonal mas korto ku ta posibel, no solamente pa e parti ekonómiko, GDP, generá kubo di trabou, pero pa generá divisa pa finansiá nos propio importashon. Esei ta esun mas importante ku tin. Anto banda di turismo ku di refineria nos lo presentá nos otro sektornan ekonómiko. Ok, nos ta keda kontentu ku e pidi. Nos sabi ku e plan lo no ta un plan di kuater aña, sino si Hulanda tin su plan di seis aña, bosnan tambe tin un plan ku ta sigur término korto, sinku pa bai ariba. Anto mi pregunta na Wendel, bo ta ei pa keda den Nacional? Pa mi parti te dia mi muri. Ok, danki pa e kontesta. Anto esaki ta un app ku Gabriel a manda pa mi. Gabriel, no, no sera. No sera e programa sin sin bisa Ramon Chong. Chedrek Magdalena postula den prome sinkunan pa e lista nobo di Partido Nacional ku ta bira e presidente nobo di Fedeko. Si ta bèrdat esei nos lo tende. despues, pero esei tabata ta e nòmber ku Javier tin. Anto ya, e programa aki ta wòrdu grabá, nos ta wak si nos pronóstiko ta bon. Na mi tambe permití mi manda un mensahe pa Javier. Dal bai. Próksimo bia mi ta Próksimo bia mi ta spera ku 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 Javier mes ta forma parti di e verkiezingscommissie. Pasobra te ta postulá i duna number na e kandidatonan. Anto di dos, el a menshoná algu di Bertha awe pa ku ami. Bisa e pa mi no, bisa Bertha, meskos ku Ramon tin un pasado, Bertha tambe tin un pasado. Wow! Anto nos sa bon e pasado di Bertha. Pero Ramon no ta riba lista. Ramon no ta riba lista, no tin no di ataká Ramon. Si Partido Nacional ta e revolushon ku ta bin ku inovashon pa gana, no bira personal. Bai riba e maneho, bai riba nos vishon, bai riba nos aserkamentu, bai riba nos prosedura. Pasobra mas Bertha bai low, Nacional lo sigui bai high. Ok, esei ta point taken, kòrda ku nos ta riba. Bisa Javier bin kas bèk. Bisa Javier bin kas bèk. Nacional ta ward'é, bin kas bèk. Ok, ban mas profundo a pone pasobra nos ta trata tur nos invitadonan bon i mi kopiloto te ku djaluna ei ku ta ta Ashley tabata trata meskos ku ami tur nos invitado ku rèspèt, preguntanan skèrpi, kosnan chistoso, pero ta pa nos haña mas komprenshon di e hendenan ku ta bai sali na interes di nos pais. Kem a bis'é bo ta den konflikto di interes, kem di e sensur'é, pasobra ta Ashley a tuma desishon, pero téknikamente nan a sensur'é p'e ta kopiloto huntu ku mi, ku lo mi respetá, pero esei ta mustra ku nos fórmula ta un fórmula di rèspèt. Ami no ta bai lou, ami ta keda den purba yega na e masa gris pa e hendenan haña un berdadero speransa ora nan bisa i ta bai pende ku su stèm ta wòrdu skuchá, ku e no di grita mas pasobra hende a komprondé kiko e ke logra. Mi ke yama boso masha danki mes i kòrda ku nos tin un oferta pa nos kòmbersá ku un par di kara di Nashonal ariba ken tabata ta e figura di Doktor Frumencio da Costa Gomez pa nos por komprondé su ròl ke longa den historia i komprondé unda el a keda, unda e traishon tabata ta, anto kon bin nos ta den e situashon djawoki. Ke sirbi danki i felis mi ta sera ku e kantika di mi amigu Seth Wright, Kòrsou ta Danki Tico, danki pa e oportunidat. Keda karga e speransa bai bèrdè. Si, anto Gwendel bo mesa full tras di hobennan dinámiko manera. Danki. Feliz dia. Danki, danki, danki. Si. Un, dos, tres. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea, na Karibe su bentaha. Isla Puerto, bahia di historia, consuelo di porta o playa di alegria. Rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos. pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, Cordileua fue la mar, refugio pa solito, puro y cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, continente patero, trampolín abierto, caminda vida larga, tanto huella, Ochaumita testigo de existencia peculiar, como patria emana y compone pa tanto pueblo. Solta mi país, oh país, nos país, un país. Hey guys, welcome to Curacao. This is my hometown right here. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresi'é. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na kolor, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Kenley a chance here at an immaculate inning. He gets it. Kenley Jansen strikes out the side on nine pitches. Down he goes, swinging and missing. Jansen slams the door. Kenley Geronimo Jansen, a name many know well at Chavez Ravine. He's not only one of the longest tenured Dodgers, but he's also been one of the most dominant closers in Dodger history. First pitch swinging, and there it goes. Oh. Didi Gregorius in his first at bat as a Diamondback hits his first major league home run. Didi Gregorius all smiles, 1 0 Arizona. And how about that for Didi Gregorius? His first at bat as a Diamondback, it comes in Yankee Stadium. 2015, Didi Gregorius came to the Yankees with a mountain of pressure and an impossible task replacing Derek Jeter. The then 25 year old put together a respectable first season in New York and followed it up with flashes of brilliance in 2016. But it was his 2017 campaign that was his true coming out party and established the man known as Sir Didi as one of the premier shortstops in all of baseball and one of the major league's most dynamic young talents. I sa di su balor. Pintor ku man di seda, pintor. Ja, de pasvorm is dus niet altijd optimaal en dat is vervelend. Maar uiteindelijk gaat het er natuurlijk om of ze bescherming bieden. En als gezegd heeft niemand niet-medische mondkapjes nog getest. Ook de overheid niet. Terwijl je dat toch zou verwachten als ze het dragen ervan massaal aanbevelen. Wij zochten contact met de TU Delft om voor ons zeven gangbare mondmaskers te testen. En de resultaten die zijn ontluisterend. De TU Delft heeft de afgelopen maanden gewerkt aan een nieuwe testmethode voor niet-medische mondkapjes. Met behulp van waterdamp kunnen ze kijken of er lekkage optreedt tijdens het dragen. Daar voegen we een kleur aan toe. En door het licht hier uit te zetten, UV-licht aan te zetten, zien we die waterdamp. En die zien we door die masker heen gaan of juist eromheen. Want waterdamp is, is dat wat wij uitademen? Ja, eigenlijk wel. Er zit natuurlijk nog wel meer spullen eh, tussen. Eh, zoals zouten, speeksel. Eh, maar het grootste deel is waterdamp wat je uitademt. Dus stel dat je corona hebt, dan zit dat in je waterdamp? Ja, dat kan. In de druppels. Dus je hebt een hele range. Eigenlijk wat je uitademt is een hele range van druppels. Van klein naar groot. Die hele kleintjes noemen we ook wel aerosolen. Dat is eigenlijk ja, damp. Ja, licht uit. Light off. De simulatie die we nu gaan zien is de manier waarop waterdamp en daarmee het virus door het masker heen gaat of het virus tegenhoudt. De dummy staat ingesteld op normale ademsnelheid. Als eerste kijken we naar het mondkapje van bamboe en polyamide. Ik zie hier dat eh, bij dit masker de lucht door het mondkapje heen komt. Het komt opzij, vooral eruit en naar boven. Het komt eigenlijk overal. Je ziet hier dat er een soort walm om het masker heen eh, komt. Ik kan me heel goed voorstellen dat het, dit masker dus echt lekker zit. Omdat je perfect kan ademhalen. Het is net of je er geen op hebt eigenlijk. Je beschermt hier helemaal niks mee. En ook bij dit mondkapje van katoen met zijde en dit masker van polyester lekt veel waterdamp. En deze zijn dus volgens de TU Delft niet veilig. Bij deze zien we het zelfs nog sterker dat, eh, dat die waterdamp door het masker heen komt dan bij de vorige. Eh, dat betekent als je, als je naast of voor een persoon loopt die ehm, dit masker draagt, dat je de volle lading krijgt. Het, het helpt niet tegen waterdamp. Het zal wel helpen tegen grote druppels, dus als je hoest of niest, maar verder eh, helpt het niet. Nee. En de WHO stelt dat virusdeeltjes ook kunnen worden overgedragen als je gewoon met iemand praat. En dan naar het mondkapje van het ministerie van Volksgezondheid. Op hun site kun je een patroon downloaden van een mondkapje dat je zelf kunt maken. Van de overheid dus die alles in het werk zegt te stellen om ons te beschermen tegen het virus. Dan zal het wel goed zijn, toch? Nou, nee dus. Het is bijna niet te bevatten, maar dit mondkapje is het allerslechtste van allemaal. En hier zie je dat het eh, eigenlijk overal eruit komt. Erlangs, er doorheen, opzij, naar boven. Niet zo geweldig dus. Dit is het ergste geval wat we nu zien. eh, het ergste masker. Het geeft een soort schijnveiligheid. De meeste maskers laten dus ontzettend veel door. Heeft het dan wel zin om ze te dragen? We nemen al deze maskers mee naar toxicoloog Paul Schepers. Hij ziet ook dat ze vaak niet helpen bij ademen en praten. Maar hij ziet wel een ander groot voordeel. Zoals wij nu zitten, recht tegenover elkaar zit. eh, en ik zou niezen of, of hoesten. eh, dan ben jij op dat moment beschermd eh, door het feit dat ik een masker draag. En ook door het feit dat jij zelf ook een masker draagt. Ja, dus daarvoor heeft elk masker wat hier ligt, maakt niet uit welke stof, heeft zin. Ja, dus voor hoesten en niezen. eh, dat, dat is in ieder geval heel duidelijk. Dat, het, eh, dat eh, al die maskers hier die zullen bijdragen tot eh, bescherming. Oké, dat is wel goed nieuws. Dat deze dus voor hoesten en niezen wel zin hebben. We kijken als laatste nog naar de wegwerpmondkapjes. Dat is de katoenen waar een wegwerpfilter in kan, het wegwerpmasker en de zogeheten KN95. Het masker dat bedoeld is voor de zorg. Dit is een katoenen eh, mondkapje waarbij apart een filter erin wordt gestopt. Nou, dat filter lijkt aardig wat tegen te houden. Eh, echter, eh, de pasvorm is hier ook weer niet optimaal, want je ziet alle damp naar boven vooral komen. Atrobe temporada di Pasku i fin di aña t'ei. E biaha akí ku sierto.